Gudde Mëtteg, ech sinn d'Véronique Linden, ech sinn Ëmweltberoderin am Oekozenter Pafendall an ech begréissen Iech häerzlech am Webinar Spullstroossen a Spullweenercher. Wéi bereeden ech meng Gemeng op Mehrweggeschier op Eventer vir? Fir, also ier mer elo ufänken, géif ech, voilà, ginn ech Iech nach e puer technesch Infoen, fir am Laf vum Webinar, dass Der Froe kënnt stellen. Ob dat mat der, voilà, mat der Technik funktionéiert. Also just als Info, dëse Webinar gëtt opgeholl. an nodréiglech op oekozenter.lu publizéiert. Ech géif Iech bieden, op jidde Fall Äre Mikro auszeloossen. Är Kamera kënnt Der un oder ausmaachen, wéi Der wëllt eigentlech. An natierlech, wann Der live eng Fro wëllt stellen, kënnt Der natierlech dee Moment Äre Mikro umaachen an natierlech och Är Kamera. Wann der wëllt, kënnt der och gär ären Numm an d'Gemeng oder d'Organisatioun vun där der sidd uginn. Wann der dat wëllt änneren, klickt einfach ënnen lénks, gesitt der ären Numm an dann klickt der, maacht der Rietsklick op ären Numm an do kënnt der op Rename oder wann der op Däitsch hutt Umbenennen an voilà, da kënnt der ären Numm do änneren. Wann der Froen hutt, kënnt der déi gären an den Chat schreiwen. Mir kucken déi dann ëmmer an huelen se no an no duerch. Wann der awer och eng Live-Fro wëllt stellen, da kënnt der och dee Moment är Hand hiewen. Do ënnen un der Baach hutt der e Knäppche wou Réaction steet oder Reactions oder Reaktiounen. Wann der do drop dréckt, da kënnt der Raise Hand oder Hand heben op Däitsch uklicken. An, an esou mellt der iech dann, fir dann eng Fro ze stellen. Äh, voilà. No all Presentatioun äh, froe mer iech, ob, ob der Verständnisfroen hutt direkt. Soss inhaltlech Froe géife mer äh, no de Presentatiounen unhuelen. Wann der elo weiderhin nach technesch Froen hutt, kënnt der am Chat direkt u mech schreiwen. Den Chat fannt der och ënnen un der Baach. Dann maacht der en op, da gesitt der en direkt riets an dann, voilà, dann kënnt der do auswielen, dass der direkt u mech schreift an dann kënnt der do är Fro och draschreiwen. Voilà, sou elo kann ech dann och d'Wuert un d'Isabelle Schummers ginn, dat dann de Webinar aleet. Jo, gudde Moien alleguerten. Also ech sinn d'Isabelle Schummers, och Ëmweltberoderin am Oekozenter Pafendall. An voilà, éier mer elo wierklech ufänke mat de verschiddenen Presentatiounen, wollt ech Iech och am Numm vum Oekozenter och nach eng Kéier begréissen an och vläicht kuerz erklären, wéi dëse Webinar entstanen ass. Also fir déi, déi eis net kennen, den Oekozenter ass eng ONG, déi säit iwwer 30 Joer innovativ Projeten an d'Weeër leet an ënnerschiddlech Beräicher wéi nohalteg Landwirtschaft, Bauen, Tourismus, etc. An ee vun de Projeten, dee mir am Oekozenter eben och koordinéieren, ass de Green Events. Mir koordinéieren deen zesumme mat der Superdreckskëscht an dat ass en Event vun Ëmweltministère. Ech entschëlle mech, ech ënnerbriechen dat kuerz. Ech krut elo zwou Meeting Requests fir fir de Meeting opzehuelen. Ech menge mir wäerten dat maachen an duerno ass de Meeting eben och online ze gesinn op oekozenter.lu. Ech weess net, ob dat net wäert Schwieregkeete bréngen, wa jiddereen et fir sech elo probéiert opzehuelen, wann dat, voilà, wann dat geet. Dofir géif ech do elo zu deene Froen einfach Nee soen. Voilà. Deet mer leed. Ok, äh, da fir weider ze maachen. Voilà. Ähm, eben ee vun de Projeten ass de Projet äh, Green Events. Äh, fir déi, déi et net kennen, bei Green Eventer kënnen Eventer, déi äh, nohalteg Krittären op hir Fester ëmsetzen, eben och de Logo Green Events ufroen a si kréien och eng finanziell Ënnerstëtzung vum äh, Ëmweltministère. An een vun den Haaptkrittären bei Green Event ass eben, dass ee muss fir d'Iessen a Gedrénks Mehrwegbehälteren benotzen, sief et Porzellan, Glas, awer och zum Beispill spullbare feste Plastik. An déi ganz Transitioun op ein vun Einweg op Mehrweg, déi ass och guer net einfach. An iwwer déi Joren krute mir och ganz vill Froen. vu Veräinen a Gemengen a punkto eben Spullanlagen, Mehrweggeschir a sou weider. Mir sinn der Meenung hei am Oekozenter, dass Gemengen do awer eng wichteg Roll kënne spillen a solle spillen an dass déi kommunal an interkommunal Infrastrukture sollen adaptéiert ginn, fir dass déi Transitioun och erfollegräich kann oflafen. An dofir hate mir schonn 2022 eben e Guide fir Gemengen publizéiert, dee fënnt Der och op guinevents.lu, wou mer dann ganz vill Beispiller an Tipps ginn hunn, wéi Gemengen eigentlech kënnen hir Veräiner ënnerstëtzen, fir dass et méi einfach ass, nohalteg Veranstaltungen ze organiséieren ass. D'Zil vum Webinar vun haut ass eben dofir, all déi Haaptfroen, déi mer iwwer déi Jore kruten, eben op déi Froen anzegoen an och eben en Austausch tëschent eis alleguerten ze erméiglechen. Als Oekozenter si mir och interesséiert drun ze gesinn, okay, wat si lo nach vläicht Besoinen oder weider Hürden, déi d'Gemengen hunn a wéi kënne mir weiderhin eben déi Transitioun ënnerstëtzen. An elo kuerz zum Programm vun haut. Also mir wäerte elo direkt mat der Presentatioun vun der Madamm Kappus ufänken. D'Madamm Kappus wäert eis iwwer déi nei Bestëmmungen am Gesetz informéieren an och iwwer déi finanziell Ënnerstëtzung, déi d'Gemenge kënne kréien beim Akaf vun enger Spullanlag. Duerno wäert den Här Scholten d'Spullkëscht zu Suessem virstellen an dann hu mer 3 Gemengen, déi wäerten hir Spullweeneger presentéieren, den Här Primoth vun der Gemeng Reckeng op der Mess, den Här Wagner vun der Gemeng Beefort an den Här Paul vun der Gemeng Munneref. An elo ginn ech och d'Wuert direkt weider un der Madamm Kappus. Merci. Ech probéieren dann och direkt mol meng Presentatioun ze deelen. Dat misst elo klappen an ech wär just frou iwwer eng Confirmatioun, ob Der mech och héiert. Okay, super. Majo, da wënschen ech Iech och e ganz schéine Mëtteg hei. Ganz vill Leit, oder déi wéinegst Leit wahrscheinlech, kenne mech iwwerhaapt vum Numm. Ech schaffen awer scho ganz laang bei der Ëmweltverwaltung. Ech kommen eigentlech aus dem Beräich Altlasten an no der Reform vun der Verwaltung 2018 sinn ech Responsable d'unité gi vun der Unité Stratégie et Concept. A well dat eben d'Unitéit ass, déi och ënnert anerem soll hëllefen, d'Gesetzestexter an d'Praxis ëmzesetzen, ass et eis Unitéit, wou Iech haut d'Gesetzeslag erkläert an d'Dispositioune fir d'Spullweeneger matfinanzéiert ze kréie vum Ëmweltministère. Da gi mer direkt an de Sujet eran. Ech hunn Iech hei eng Foto als, als Opening-Bild dohinner gepost vun engem Fest. Ech mengen, et ass evident, Fester ass eng vun de flottste Saachen, déi d'Mënschen erfonnt hunn. An et ass jo näischt méi agreabel, wéi mat flotte Leit e flott Zäit zesummen ze hunn. Allerdéngs, ah, allerdéngs hu mer dann en technesche Problem, well d'Presentatioun geet net weider. Se geet weider. Allerdéngs, wann esou e Fest mat Eenweg-Plastikbecheren zum Beispill ass, da gesäit dat nom Fest scho mol gär dann esou aus op enger Wiss. Elo kann een déi doten nach zimlech als Fraction unique erëm opsammelen an iergendwéi an e Recycling ginn. Awer wann een da Poubellen opstellt um Event, da gesäit et scho mol gären esou aus. An da si mer dann bei deem Problem, deen eis haut, haut zesummebréngt. Fir eng, eng Léisung ze fanne fir deen an och nach ganz vill aner Ëmweltproblemer gëtt et jo eng, eng Direktiv, iwwert den Offall, déi ass vun 2018, ech mengen dat kennt Der, an do war 2019 war dunn en Hearing an der Chamber, wou et drëms gaangen ass, de Bols ze fillen, Wéi soll déi Direktiv zu Lëtzebuerg ëmgesat ginn? An deemools gouf eng Motioun vu praktesch alle Parteien ënnerschriwwen, fir datt Lëtzebuerg soll a verschiddene Saache méi ambitiös ginn direkt ewéi d'Direktiv. An dorënner war eben och dat Erofkomme vum Eeweegeschier a surtout Eeweeplastik. Da ginn et och esou Dokumenter, déi mëttlerweilen ausgeschafft sinn, d'Null-Offall-Strategie, d'Stratégie économie circulaire. Dat si ganz interessant strategesch Dokumenter, déi Der wahrscheinlech awer all kennt. An dann 2022 koom dunn de ganze Gesetzespak, dee gouf dunn och a Lëtzebuerger Recht ëmgesat, d'Direktiv mat eben deene puer Elementer, wou d'Lëtzebuerger Recht da méi ambitiös war wéi d'Direktiv vun Ufank un. An ee vun de Punkten do war, datt ëffentlech Fester an Evenementer mussen esou organiséiert sinn, datt se méiglechst wéineg Offall generéieren. Dat ass den Artikel 12 art. An dat soll doduerjer geschéien, andeems bestëmmten Eeweeartikelen aus Plastik ab 2023 verbuede sinn a verschidden Eeweeartikelen aus aner Materialien dann och nach ab 2025, mat der Idee, eng Iwwergangsphas de Leit dann ze gënnen, fir sech op Mehrweggeschir anzestellen. Dorops hin huet d'Ëmweltverwaltung eng Broschür publizéiert, wou deen Artikel dann och méi genau erkläert ass, well do verständlecherweis ganz vill Froen opkoume vun de Gemenge, vun de Sportsfederatiounen, vun all Mënsch, deen iergendwéi Fester organiséiert. An där Broschür ass eng Tabell, déi ech denken, déi dowäert ass, datt mer se hei vläicht e bësse méi laang ageblent loossen, well dat ass eigentlech d'Kärstéck vun deem Ganzen, déi seet, wéi eng Zort Saachen ab wéini a wéi engem Material da lo net méi sollen op de Fester optauchen. An do gesi mer, datt elo schonn e ganze Koup Saachen aus Plastik eigentlech net méi dierften op de Fester virzekommen, wa se Einweg sinn. An dann ab 2025 kommen dann déi selwecht Materialien an alle Fraktiounen, soudass ee lo nach d'Méiglechkeet huet, ëmzeswitchen op Alternativen zum Plastik, fir datt een dann 25 esou gutt ewéi méiglech dann komplett op Mehrweg feiere soll. Ech hunn herno och d'Referenz vun där Broschür fir Iech an d'Presentatioun gesat, da kënnt Der Iech dat alles och eng Kéier a Rou ukucken. An dat bréngt eis dann zum Thema vun haut natierlech, well wa mer soe Mehrweggeschir, dann ass et evident, da muss gespullt ginn. An do kommen dann d'Spullweenecher an d'Spullstroossen an d'Gespréich. A mëttlerweile goufen et och 3 Circulairen un d'Gemengen zum ganzen Thema Fester an Evenementer, wouvun déi éischt 2022 méi allgemeng Erklärunge waren. Déi zweet Déi huet erkläert, wat ech elo gläich nach méi, méi genau erläuteren, wat, wat et elo alles gëtt, fir de Gemengen ze hëllefen, vun Einweg op Mehrweg ëmzesteigen. An da gouf et och nach en drëtten, eng drëtt Circulaire, déi huet e Sondage annoncéiert, bei deem gekuckt ginn ass, wat, wat gëtt et eigentlech schonn an de Gemengen, wéi sinn d'Gemengen ënnerwee. Si verschiddener, déi si scho gutt ausgestatt mat souwuel Geschir wéi och Spullméiglechkeeten. Dat war also dee leschte Circulaire, dee komm ass. An ech hunn do elo e puer e puer Kärzifferen aus deem Sondage erausgeschriwwe fir Iech. Also vun de 44 Gemengen, déi matgemaach hunn, waren mol 75 Prozent, déi sech als retizent gewisen hunn, fir hiert Geschir un aner Gemengen ze verléinen an ze verlounen, wat warscheinlech mat Erfahrungswäerter ze dinn huet, wann dann net alles erëmkënnt. Et ass awer och esou, datt vun deenen, déi geäntwert hunn, hunn der 35 Gemengen hu scho gesot, datt si Accès hunn op Spullméiglechkeeten, wouvunner der 16 e Spullweenchen hunn oder Accès op e Spullweenchen a 4 Stéck hunn och scho Spullstroossen, dat heescht fix Anlagen, déi et dann natierlech, deemno wou d'Fest ass, och net onbedéngt praktesch maachen, well e jo dann nach e Konzept hannendru brauch, fir säi Geschir dann iwwerhaapt an d'Hal ze kréien, wou d'Anlag ass. Wat och bei deem, bei deem, bei deem Sondage erauskomm ass, dat ass eng interessant Zuel, fannen ech, dat ass, datt immens vill gefeiert gëtt an de Gemengen. Et hunn zum Beispill 11 Gemengen, déi hunn am Schnëtt ee Fest d'Woch. A wann ee sech déi Zuel dann emol iwwerleet, da mierkt een, datt dat déi Mutualisatioun vun deenen Anlagen an deem Geschir, datt dat e richtegen Challenge fir all Mënsch ass. Voilà, an där Circulaire vum déi zweet, déi komm ass dann Mëtt lescht Joer, do ass dann och erkläert, datt een iwwert de Fonds pour la protection de l'environnement als Gemeng oder als Gemengesyndikat ka Subside kréie fir seng Spullinfrastruktur. An dat ass fir e Spullweenchen ass et 30 Prozent vum Kafspräis mat engem Maximum vun 10.000 Euro. Bei enger Spullstrooss ass et erëm 30 Prozent, awer mat engem Maximum dës Kéier vu 50 Prozent. An an der Circulaire steet dann och, wéi déi Demande ze maachen ass. Dat heescht, dat ass e Bréif, wou een d'Offer bäileet vun der vun der Infrastruktur, déi ee wëllt kafen. An da fir de Spullweenchen geet dat dann eigentlech och schonn duer als Dossier. Awer fir eng Spullstrooss soll een och nach dobäi leeën eng Aschätzung vu wéi oft datt se soll gebraucht ginn an eventuell Gedanken, fir déi Strooss ze mutualiséiere mat Nopeschgemengen, datt datt aner aner Leit déi och kënne gebrauchen. An dann ass do och erwënscht, datt en Gestiouns a Logistiksplang dobäi ass, fir datt dat net nëmme ka gebraucht gi fir Fester, déi dann direkt beispillsweis am Centre culturel sinn, wou d'Anlag ass. Wichteg ze soen ass vläicht nach, datt de Subsid gëtt eréischt ausbezuelt, wann d'Maschinn kaf ass. Dat heescht, d'Gemeng muss d'Sue virstrecken. An et ass och esou, datt fir Geschir ze kafen, do si keng Subside virgesinn. An der Circulaire steet och nach d'Adress vun der Sécurité alimentaire, well et wichteg ass, datt wann een esou Infrastrukturen uschaaft, datt dat dann och herno kompatibel ass, net datt een herno Problemer huet zwëschent dem Geschir an der Wäschanlag an der Notzung eebe fir Liewensmëttel, datt dat iergendwéi net kompatibel ass. huet d'Sécurité alimentaire sech bereet erkläert, fir datt si ugefrot gi wann do fir d'Gemengen ze beroden. Ausser der finanzieller Säit huet d'Ëmweltverwaltung och nach allerhand Dokumenter ausgeschafft, fir de Gemengen ze hëllefen am Kader vum Geschir seng Choixen ze treffen, wann Eewee oder Mehrweg Geschir ukaf, also akaf gëtt. An do gëtt et eng Broschür, hei ass elo déi fir d'Gedrénks, et gëtt och esou eng fir d'Telleren, et gëtt eng fir d'Stréihallemen an et gëtt eng fir d'Geschir, also Messer, Forschetten. Dat kann een sech alles ukucken. Dat ass alles op Basis vu Literaturrecherchen, wat do am durabelsten ass a wat fir wéi eng Situatiounen am appropriéiertsten ass. Ech hunn do och herno e Slide, dee mer herno och kënnen deelen, wou d'Referenze sinn zu deenen, zu deenen Informatiounen, wann ee sech dat wëll a Rou ukucken. Hei ass elo e Beispill, wéi dat dann ausgesäit, déi Analys vun de, vun de Becheren. Do gëtt dann déi eenzel Systemer ginn dann esou bewäert mat jeeweils Justifikatiounen, firwat elo eppes als manner durabel agestuuft ginn ass wéi eppes anescht. Wa mer vun de Bechere schwätzen, ass dat hei en Thema, wat och ëmmer wat een net oft genuch vläicht ka soen, wann Der de Choix maacht, fir elo nach weiderhin op Eewee ze bleiwen, da passt gutt op beim Akaf, notamment wat och déi Kartonsbechere sinn, déi si gewéinlech beschicht a wa se mat Plastik beschicht sinn, da si se am Fong, dem Offallgesetz no, si se als Plastik anzestufen, wat dann och heescht, datt se eigentlech schonn erëm verbuede sinn, och wa se no baussen no Karton ausgesinn. En zweete Punkt, dee wichteg ass opzepassen, dat ass déi Notioun vu Bioplastik a biodegradabel, wat Wierder sinn, déi eigentlech a kengem Gesetzestext genau definéiert sinn. Dat heescht, do gëtt ganz kreativ um Marché vun deene Produiten domat ëmgaangen, fir dat als durabel de Leit z'ënnerjubelen, obwuel et et net onbedéngt ass. Hei ass dann den Tableau mat de mat de Referenzen. Ech huelen un, datt Der d'Presentatiounen herno och geschéckt kritt, dann da kënnt Der dat alles a Rou kucken. Ech wollt awer kuerz eng Kéier soen, ëm wat et hei geet. Dat eent sinn déi Factsheets, vun deenen ech scho geschwat hunn. Déi zweet Referenz, dat ass den den um Null-Offall-Site. wou och d'Circulaire selwer ze fannen ass. An do ass och de Vademecum fir d'Gemengen, also d'Ëmweltverwaltung huet e Vademecum gemeet, wat elo alles allgemeng an der Gesetzeslag fir d'Offäll fir d'Gemengen ännert. Do sinn d'Fester an d'Evenementer komme ganz ze kuerz, awer wann zoufälleg een dee Vademecum nach net kennt, dat ass ëmmer interessant fir d'Gemengen. Op dem Null-Offall-Site gëtt et och en Onglet Evenementer an do hu mer och FAQen, well d'Verwaltung natierlech oft mat Froe confrontéiert ass, Däerfe mer dëst elo nach, däerfe mer dat elo nach? Do ginn et och Broschüren an et gëtt eng Lëscht vun de Spullweeneger. Dann nach de Site vun der EBL, déi och e Factsheet gemeet hunn zu den, zu den Evenementer. An da wollt ech och nach eng Kéier op d'Säit vun de Green Events hiweisen, well obwuel jo elo Green Events geet wäit am Fong iwwert d'Gesetzesobligatiounen eraus, kann ee sech awer déi Säit ukucken, wann een en Event plangt, nëmmen einfach als Inspiratiounsquell. Beispillsweis sinn do och ganz vill Depositairen uginn, déi Geschir verlounen. Sou kann een dann zum Beispill mol ufänke mat gelountem Geschir, éier een als Gemeng da selwer säint säint keeft. Och Offallvermeidungstipps sinn do sinn do ze fannen. An dann och Informatio also op eisem op eisem Site fannt der dann och nach Informatiounen iwwer biodegradabel Plastiker fir een, dee sech do wëllt eraliesen. Hei ass d'Lëscht mat de Referenzen nach eng Kéier an och d'Of also d'E-Mail-Adressen. Do ass elo déi generesch offall at aev.etat.lu, wann Der Froen iwwer d'Gesetz hutt. An dann FPE, dat ass déi, wou Der et musst adresséieren, wann Der eng Demande maacht fir e Spullweenchen. A Sécu a Lim, dat ass déi, wann Der wëllt nofroen, ob Äert Geschir kompatibel ass mat, mat Liewensmëttel. An da géif ech Iech Merci soe fir Är Opmierksamkeet an d'Wuert erëm zeréckginn un den Oekozenter. Ma villmools Merci, Madame Corpus, fir déi ganz interessant Presentatioun. Ech mengen, Dir kënnt och, wann dat geet, Ären den Screen nëmmi sharen. An dann hu mer elo e puer Minutten Zäit, wa verschiddener vun Iech vläit Verständnisfroen hunn. Wéi d'Véronique virdrun erkläert huet, mir maachen no all Presentatioun esou 5, 8 Minutten Zäit fir kuerz Froen, Verständnis an dunn hu mer jo e ganzen oppenen Austausch. Dat heescht, wann een eng Fro huet, kann en roueg eben op Hand hiewen drécken oder eben am Chat schreiwen. Ech mengen, ech gesi lo keng direkt, oder gesinn ech dat lo falsch? Well soss mengen ech, gi mer direkt weider un der Spullkëscht, well da kënne mer duerno all zesummen diskutéieren. Jo. Okay, dann ginn ech d'Wuert eben um Här Scholten vun der Spullkëscht. Ja. Voilà. Äh, gudde Mëtten. Ech hoffe, gesitt Der, ass dat esou gutt mat der, mat der PowerPoint? Ja, okay. Ähm, voilà, gudde Mëtte vum Sigel Suessem hei. Nieft mer sëtzt och d'Jessica Birklé, dat ass d'Coordinatrice vum äh, Projet vun der Spullkëscht. D'Spullkëscht ass am Fong e Projet vun der Gemeng Suessem an d'Gemeng Suessem huet de Cycle ebe gefrot, ob mir géifen de Projet iwwerhuelen. Dat war am Joer 2022 an initial sollte mer ufänke fir d'Kulturjoer 2022 am Januar, wou mer schonn 80.000 Bechere sollte spullen. Do war et awer esou, dass den Atelier vun der Gemeng Suessem nach net fäerdeg war an do hu mer missten en zweete Partner fannen, wou mer eis Bechere gespullt hunn. An do ware mer frou, dass mer mat der La Lorraine zesumme konnte schaffen vun Arel, wat och e soziale Projet war a wou mer dunn eis 80.000 Bechere konnte spullen. Et muss een awer wëssen, dass déi Spullmaschinn do, déi si haten, kee Module hat fir d'Becheren gedréchent erauszekréien, mee do hunn d'Becheren nach misste vun hinne selwer gedréchent ginn. Bei 8.000 Bechere kann ee sech virstellen, wéi laang dat gedauert huet. Voilà. Hei ass eis Spullmaschinn. Dat ass eng Spullmaschinn vun der Firma Maico. Dir, wann Der herno och den de PowerPoint kritt, da kënnt Der och op de Link klicken. Do ass e Video vu 7 Minutten, Do gëtt e bëssen erkläert, wat d'Spullmaschinn alles kann. Et ass wierklech eng Spullmaschinn vun der neitster Generatioun. Mir hate geduet, et wär vun der neitster Generatioun. Et ass awer elo schonn neierdings e Module eraus, e Killmodule, wou d'Becheren nach zum Schluss nach eng Kéier gekillt ginn an dann herno kal erauskommen, soudass ee se, wann ee se an d'Këschte stapelt, dat hu mir e bëssen de Problem, Dann kënnt Kondens an d'Këschten eran an da gi se erëm bësse fiicht a wann een d'Këschten dann zoumécht, da kann natierlech sinn, dass se schimmelen herno oder net gutt richen. Dofir musse mir se eng Kéier eng, zwou Minutten an aner Këschte stapelen, wou se e bësse Loft kréien an da kënne mer se an déi an déi richteg Këschte stapelen. Esou gesäit se aus. Dat ass eis Maschinn an eisem Atelier. Do gesitt der, vir ginn dann d'Bechere vun eise Salariéen gestapelt. Dat si sou wéi Fangeren. Da ginn d'Becheren einfach do drop geluet an dann deen éischten Deel bis ongeféier bei dee roude Punkt gi se, gi se gewäsch an herno gi se da gedréchent a si kommen och herno wierklech ouni Drëpsen eraus. Dat heescht, si kënnen, si sinn net méi fiicht An dann hu mer schonn e grouse Problem geléist, dass herno sech an de Këschte Fiichtegkeet bilt an dass mer Problemer kréie mat Schimmel oder dass d'Becheren herno net méi gutt richen. Mir kënnen an der Maschinn ronn 3.000 Becheren an der Spëtzt d'Stonn botzen. Do muss een awer soen, mam Stapelen, mat herno erëm eraushuelen, do verléiert een e bëssen Zäit, soudass mir d'Erfahrung gemaach hunn, dass mer ronn bei 2.500 Becheren d'Stonn leien. Optimal, et muss ee wëssen, datt de Cycle Suessem mam Ministère de Travail konventionéiert ass a mir brauchen en Agrément, fir dee Projet kënnen ze maachen. Mir hunn de Moment 3 Leit ugefrot, hunn awer elo fir d'Joer 2024 mol nach eng, voire zwou Persoune méi ugefrot, well et optimal ass, mat 4 bis 5 Leit ze schaffen. Wann Der vir een hutt, deen d'Bechere stapelt, braucht der och een, deen d'Këschte botzt, well och an de Këschten, Dir kënnt Iech virstellen, wat do dran ass, do hu mer vu Reschtgedrénks iwwer Zigarettestëmp, iwwer, jo, mir hunn do vun allem schonn dra fonnt. Dat ass net ëmmer ganz flott fir eis Salariéen, mee déi Këschte mussen natierlech och anstänneg an hygienesch gebotzt ginn. Da mussen se hannen erausgeholl ginn, si mussen erëm eng Kéier gestapelt ginn an d'Këschten an da musse mer d'Këschten erëm virbereede fir de Partner, dass en seng 350, 400 Bechere jee no Gréisst vun de Becheren erëm kritt, soudass mer mat 4 bis 5 Leit optimal schaffen. Et muss een och elo soen, dass mir, et ass gesot gi vu 4 Spullstroossen, war vu Boisson Heintz, do huet elo Boisson de Contern huet dat iwwerholl. Dat waren déi éischt, mir waren déi zweet an et kommen der elo nach zwou no, dat ass d'Gemeng Lëtzebuerg, déi zesumme mam Jongenheem schaffen an och de Pit Vinandy, deen och hei, mengen ech, dobäi ass. deen de Forum pour l'emploi geréiert, déi ass dann zu Housen, soudass mer optimal am Süde sinn. Mir sinn dann am Zentrum an och am Norden hu mer esou eng Maschinn an do solle mer dann och, probéiere mer elo einfach och zesummen ze schaffen, fir wierklech de Projet zesummen nach weider weider ze entwéckelen an nei Ideeën och oder nei Partner ze entwéckelen. Dat ass eis Equipe, d'Jessica an der Mëtt an déi zwee Beneficiairen, déi vun der ADEM ebe kommen, déi maximal zwee Joer bei eis kënne bleiwen, déi dann och an der Spullkëscht all Dag beschäftegt sinn. Wat huet de Projet eis kascht? Bon, den Aménagement huet d'Gemeng Suessem iwwerholl. Deen huet 760.000 Euro kascht, déi ganz Hal nei ze maachen. Do hu mer de Moment e puer Problemer, wat d'Fiichtegkeet vun der Hal ugeet. Dat huet awer guer näischt mat der Maschinn ze dinn. Dat sinn elo intern Problemer, déi musse léisen. Oder och, dass d'Maschinn hannen eraus oder dass den Atelier net laang genuch war, soudass mer mussen déi Becheren, dass se eben net kal erauskommen, dass mer mussen enker zwëschelageren. Dat ass e bëssen double emploi, mee do si mer mat der Gemeng am gaangen ze kucken, wat mer do kënne maachen. D'Maschinn selwer huet 137.000 Euro kascht, wat schonn net net näischt ass, wann een, mir hate verschidde Gemengen och, déi bei eis kucke komm sinn, wou mer de Präis gesot hunn, dunn, jo, du hu se e bësse geschléckt a waren net méi esou esou iwwerzeegt vum Projet. A mir sinn och am gaangen, well mer, dorop komme ech herno nach ze schwätzen, eng eng grouss Demande hunn fir eng zweet Maschinn, déi géif eis dann e bësse méi kaschten, well et e bësse méi nach eng sophistiquéiert Maschinn ass, déi géif da bei 228.000 Euro leien. Wat ass de Konzept, wat ass den Oflaf vun eisem Projet? Wéi ech scho gesot hunn, si gëtt vun 3 bis 4 Beneficiairë vum Cycle Suessem geréiert. Mir hu gemierkt, datt mer an deene Méint, wou net esou vill lass ass, vun 8 bis 4 konnte schaffen. Wat awer elo d'Méint Mee, Juni, Juli ugeet, do si mer wierklech iwwerlaf ginn. Do waren d'Fête de la Musique, do waren d'Nationalfeierdag virun allem. Do hu mer missten 10 Stonne schaffen. Dat heescht, mir waren all Kéiers vu 7 bis 5 am Asaz. wou eis Leit da wierklech nonstop gespullt hunn an do hate mer wierklech eng eng riseg Demande, wat och elo nach e bëssen am September esou war, am August war et méi roueg, mee déi Méint, déi 3 Méint, dat war wierklech de Peak vun eiser Aarbecht. Wéi leeft dat of? Bah, de Client gëtt seng Bestellung eng Woch am Viraus of a kann dann d'Becheren zum gewënschten Zäitpunkt ofhuelen. Bon, wann ee weess, dass déi meescht Fester freides, samsdes, sonndes sinn, dann ass dat ëmmer freides an si bréngen dann och d'Becheren normalerweis méindes zréck. De Präis pro Becher, dee mir spullen, egal wéi grouss en ass, dee läit de Moment bei 0,12 Euro den hors TVA. Do hu mer eis e bëssen am Ufank dem Präis och ugepasst vum Boisson Heintz. Deen ass awer elo och e bëssen bëssen an d'Lut gaang, mee mir bleiwen awer elo emol nach bei deem Präis, bei deem Präis hei. Unhand vun enger detailléierter Aarbechtsfiche, wou d'Jessica dann ausfëllt, ass de Client zu all Moment och iwwert de Stand vu senger Bestellung informéiert. Dat heescht, virun allem no der Spull ass et wichteg, wéi vill Bechere feelen, wéi vill Bechere sinn net méi benotzbar, do sinn da Kraatspueren dran oder si wierklech net méi ze benotzen, do si ganz futti. Wat ech wëll soen, ass, dass ganz vill Bechere feelen. Also mir hunn dëst Joer schonn eng Bestellung nei gemaach vum, vun de Pro-Sud-Becheren, do kommen ech herno drop ze, ze schwätzen. Do si wierklech Gemengen, d'Gemeng Déifferdeng virun allem, wat e grouse Partner ass, déi hunn, d'Jessica sot mer elo nach, fir de Steampunk elo war et meng ech annerhallef, 500 Becheren, déi gefeelt hu fir een Event. Dat heescht, ech weess net, ob d'Leit se mat heem huelen, ob se se flott fannen, mee op alle Fall mierke mer bei, bei all Partner, dass do eng grouss Perte vu Becheren ass. All Gemeng këmmert sech och selwer ëm d'Bestelle vu senge Becheren. Dat heescht, mir kënnen e Partner uginn. Mir schaffe mat Le Gobelet Français. Zum Moment gëtt et zu Lëtzebuerg nach kee richtege Partner, deen eis déi Bechere ka liwweren, déi mer, déi mer brauchen, fir de Pro-Sud zum Beispill. Och Boissons de Contern, déi ginn och an d'Ausland. Dat heescht, do ginn et esou vill Partneren. Mir hate vill Devisen ugefrot a mir si bei Le Gobelet Français, mat deene mer och ganz zefridde sinn. Wat mer och net maachen, ass Livraisounen. Firwat? Well mer einfach och den Agrément nëmmen op 3 Leit kritt hunn an dat budgetär de Moment fir de Cigl an fir d'Gemeng, virun allem de Cigl, net machbar wier, nach eng Camionnette ze kafen. An nach een, zwee Leit anzestellen, dat wär de Moment nach net machbar. Wat d'Zukunft bréngt, dat gesi mer dann. Wat sinn d'Zuelen an e bëssen d'Erkenntnisser vun 2023 elo? Mir hu bis Enn August ronn eng hallef Millioun, dat heescht 500.000 Bechere gespullt. D'Erwaardunge sinn ongeféier, leie bei 650.000 Becheren, woubäi natierlech och elo Enn des Joers, wou mer mat der Gemeng Suessem elo schonn am Gaang sinn, d'Hase wäerte probéieren ze spullen. Dat virun allem dann natierlech fir d'Chrëschtmäert oder fir eise Wanterfeeling hei an der Gemeng. D'Nofro vun der Spull ass net nëmmen do fir Becheren, mee och fir Iessensbehälter. Déi gëtt ëmmer méi grouss. Bon, Dir frot Iech, firwat firwat maache mer dat elo net? Et ass wéi eng Spullmaschinn doheem. An enger Spullmaschinn doheem kënnt Der alles, wat Der wëllt, tässelen. Mee wa mir ufänken ze tässelen, an eis Maschinn ass eng Becherspullmaschinn, da verléiere mer enorm Zäit. A wa mer déi nach während deenen 3 Méint, Mee, Juni, Juli, déi Zäit verléieren, dass mer do alles bëssen tässelen, dann da komme mer mat der Zäit net méi hin. An dofir lafen d'Diskussiounen eben mat der Gemeng, fir eng zweet Maschinn esou ze kafen. Wat ech scho gesot hunn, d'Haaptsaison ass Mee, Juni, Juli a September an eben déi zwou nei Maschinnen am Land, déi et wäerten och nach ginn zu Housen an an der Gemeng Lëtzebuerg. Wéi eng Partner hu mir denn aktuell? Dat ass éischtens emol de Syndicat Pro-Sud. Dat sinn 10 vun deenen 11 Gemengen. Rëmeleng huet hiren eegene System, hir kleng Spullstrooss, elo net wéi mir se hunn, si hunn eng kleng. An da kann ee soen, datt dat ronn 180.000 Awunner sinn, vum ganze Land en Drëttel, elo vläicht e bëssen, bësse manner. Mee do mierkt een awer schonn, datt grouss Gemenge wéi Déifferdeng, Diddeleng, Suessem, Esch, déi sinn awer alleguerten do mat dobäi an déi huelen och ganz aktiv um Projet deel a mat deene schaffe mer eben zesummen. Ech weess net, ob Der de Projet vläicht kennt, de Projet Spin vun der Valorlux. Si sinn op eis zoukomm, fir dee Projet mat hinnen ze iwwerhuelen. De Moment ginn et 30 Statiounen an der Gemeng Lëtzebuerg, virun allem an de Bäckereien, beim Fischler, ech weess net, ob ech däerf Reklamm maachen, mee bei all deenen Bäckereien eben. Dat heescht, Der huelt eng App, luet Iech eng App erof, gitt do Är Kreditkaart eran an da kritt Der Äre Becher, deen erëm verwendbar ass, mat Ärem Kaffi. Dee Becher kënnt Der dann erëm an déi verschidde Boxen hinnerleeën an dono kënnt déi Box bei eis a mir sollten déi Bechere spullen. Et war ugeduet, dass de Pilotprojet bei 5.000 Bechere soll ulafen. Et ass awer esou, dass de Projet kee grousse Succès huet. Dat muss een einfach eng Kéier éierlech soen. Mir fanne vu Bananneschuelen iwwer Plastikstuten, iwwer Spuerschwäin hu mer elo fonnt, fanne mer alles dran, awer leider keng Becheren, déi mer kënne spullen. Et ass an deem Sënn schued, mee d'Erklärung ass menger Meenung no déi, well d'Leit op deene Plazen op der Gare, um Kierchbierg, éischter an der Hetz sinn an dann net wëllen eng App eroflueden an kritt een eben nach déi Kartonsbecheren am Café kritt een an da wëllen d'Leit sech net nach wahrscheinlech d'Méi maache fir do sech eng App erofzelueden an an voilà op dee Wee ze goen. Wéi wär et wann wann där aner Becheren, där Kartonsbecheren net méi do wieren? Géifen d'Leit et da maachen oder net? Dat misst een, dat wär interessant ze wëssen. Op alle Fall e flotte Projet, mee de Moment mierkt een, datt d'Leit nach net esou dodranner deelhuelen, wéi mer eis dann och d'Valorlux sech dat virgestallt hunn. Mir haten och d'Ministesch elo bei eis virun 3 Wochen ongeféier a si huet och nach eng Kéier gesot, datt se do nach eng Kéier e bësse méi Reklamm wëlle maachen, fir dee Projet dann och ze ënnerstëtzen, wat e gudde Projet ass, mee de Moment funktionéiert en nach net esou, wéi mer eis dat virstellen. Hei ass e bëssen den Oflaf, wéi déi Becheren eben, wéi ech e bëssen elo erkläert hunn, dass dass ee sech dat erofluet, de Becher registréiert. A mir hunn och natierlech ëmmer an eiser Spullkëscht eng App, wou mir dann och all Becher registréieren a se an d'Valorlux gesäit all Moment, wou de Becher dann och drun ass. Mee wéi gesot, mir hunn leider méi aner Saache wéi Becheren do dran fonnt. Voilà, dat ass e bëssen eisen, eis, eis Spullkëscht. Et muss ee soen, dass mer net vill negativ Erfahrunge gemaach hu bis elo vun der Spullkëscht, haaptsächlech mat eisem Atelier, mee dofir kann, dofir kann de Projet u sech näischt. Mir hunn quasi ganz gutt Erfahrunge gemaach. Mir haten och zum Beispill Kontakt elo mat der Rockhal, dat e grousse Partner hei hätt kënne ginn. D'Rockhal huet virun e puer Méint nach mat Einwegbechere geschafft, wou se op Arel gefuer sinn, virun all Concert. Dat heescht, se hunn do e rise Camion belueden, déi Bechere sinn heihinner komm an dann hunn d'Leit se während dem Concert benotzt an ewechgeheit. De Problem war, dass mir si kontaktéiert hunn am Ufank vun eisem Projet an dass si gesot hunn, wa mir 3 Concerten hunn, déi ausverkaf si während der Woch, kënnt Dir eis de Moment nach net assuréieren, dass mir och esou vill Becheren op sur place hunn, wéi mer der och brauchen. An dat war e bëssen eise Problem, dass mer do net konnten déi Zouso ginn. Mir hu probéiert, mat hinnen auszemaachen, dass mer emol an enger éischter Phas de VIP-Beräich géife maachen, deen, deen schwankt zwëschen 300 a 400 Leit. Mee leider Gottes ass dee Kontakt elo net esou weidergaangen a mir sinn nach op der Sich no Partner hei am Süden. Natierlech sinn d'Pro-Sud-Gemengen e grousse Partner, mee et kommen elo och Méint, elo Oktober, Januar, Februar, wou mer, wou mer e bësse manner wäerten hunn. Mee voilà, do musse mer dann, si mer op der Sich, wéi mer de Projet nach kënnen an Zukunft ausbauen. Falls Gemengen interesséiert sinn, enker kucken ze kommen, kënnt Der dat och gäre maachen. Da kënnt Der Iech, ech mengen, Dir hutt de Kontakt, wann Der en herno kritt, entweder mam Jessica oder mat mir mellen an da kënnt Der de Projet gären enker kucke kommen. E Samsden ass eis Porte ouverte, och an eisem Atelier, dat heescht vun 10 bis zwou wär do och d'Méiglechkeet laanscht ze kommen. Voilà. Merci. Ma dann äh, villmools Merci fir déi ganz interessant Presentatioun. Ähm, voilà, äh, huet ee vun Iech eng Fro dozou? Well ech ginn, ech géif dann direkt der Madamm Kolmesch vun der EBL äh, d'Wuert loossen, well d'hat eng Fro, oder ech kann einfach d'Fro stellen, dat, dat geet och. Ähm, do, d'Fro war, Muss all Gemeng hir eege Becheren hunn, bestellen? A kritt se bei iech da gespullt oder bestellt een de Becher mat der Spull fir 0,12? Dat hat ech vergiess ze soen, Pro-Sud-Becheren, déi mir bestallt hunn. Dat heescht, mir hu mam Pro-Sud ausgemaach an an enger éischter Phas hu mer 10.000 Wäin-Cups bestallt, 10.000 Schampes-Cups, 50.000 0,25 a 25 0,33 Cups. Dat heescht, dat ass mam Logo vum Pro-Sud An all Pro-Sud-Gemeng, déi kann hir Becheren do gratis ausléinen, well de Pro-Sud och dee Budget ginn huet an de Pro-Sud huet déi Bechere bezuelt, soudass déi meeschte Gemengen hunn, jee no Gréisst, sou eng 3, 4, 5.000 Becheren. Wann Dir awer elo eng Fête de la Musique huelt zu Diddeleng oder zu Keel, ma do braucht Der der 20, 30, 40.000. An esou kënnen dann d'Gemengen déi Pro-Sud-Bechere gratis liwweren. Dat heescht, si bezuelen da just déi 0,12 Euro dann eben d'Spull, wéi se kascht. Wann awer elo en anere Partner kënnt, deen net zu der Pro-Sud-Gemeng gehéiert, do léine mer keng Pro-Sud-Becheren a mir hunn och soss keng Becheren, déi mer kënnen ausléinen. Dat ass leider, do kënnen, hu mer kee Budget, fir nach aner Becheren ze kafen. Wann Dir awer mat deene Bechere kommt, da kënne mir déi och natierlech fir 12 Cent kënne mir déi spullen. Dat ass och kee Problem. Mee ech denken, dass dat elo wäert ëmmer manner gi well wann elo d'Gemeng d'Gemeng Lëtzebuerg se keeft an och zu Housen se ass, da kann een dat e bëssen, da wäerten net, da kommen d'Südgemenge bei eis, esou wéi mer dat elo schonn hunn, déi aus dem Zentrum gi vläicht an an d'Gemeng Lëtzebuerg an da kann een dat e bësse méi do kanaliséieren. Hunn dat d'Fro beäntwert? Jo, super, merci. Ass soss nach eng éischt Verständnisfro? Wéi gesot, gären iwwer Raise Hands oder Chat sech mellen. Ech kucke lo grad. Ah, hei ass och nach eng Fro komm. Muss et bestëmmten Modeller vu Glieser sinn oder sinn do keng Limitatiounen? Jo, Limitatioune sinn éischter emol an der Héicht. Mir hunn elo keng Becheren, déi, ech weess net, e Meter grouss sinn. Déi meescht Gemengen, also deen, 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 dee gréissten, déi gréissten Unzuel vu Becheren, dat sinn déi, déi 0,33 Becheren, wéi Der se kennt, déi, déi, déi Soft a Béierbecheren, dat sinn déi, déi mer am meeschten hunn. Mir hunn natierlech och déi, déi Schampes an, an, a Wäicups, dat heescht, déi ginn och do dran. Dat heescht, dat ass, dat kënnt e bësse méi déck wéi, wéi e Bic an da gëtt dat einfach do dragestach. Dat heescht, mir hu just eng Limitatioun op enger Héicht. Mir kéinten och zum Beispill, denken ech, esou déi, déi, déi Picheten, déi, déi, déi kéint een och, esou Pitcheren dramaachen, dat, dat wär och keng, keng, Kee Problem, mee et ass eben, d'Héicht ass bis eng gewëssen Héicht, mee mir hu scho gutt, awer elo net natierlech e Meter Héicht. Ok, merci. Voilà, nach eng Fro? Ech mengen, Dir kënnt schonn souwisou den, op den Stop Sharing, voilà, klicken an ech kucke just, ob keen nach Raise your hands gemaach huet. Nee? Okay, dann géif ech d'Wuert weiderginn un den Här Primuth vun der Gemeng Reckeng op der Mess. Jo, gudde Moien alleguer. Dir héiert mech an Dir gesitt alles? Jo, perfekt. Ech ginn hei just nach op Mode de lecture. Voilà. Ass dat alles okay esou? Jo, also gudde Mëtteg alleguerte. Mäin Numm ass Julien Primuth. Ech schaffe fir d'Relations publiques vun der Gemeng Reckeng op der Mess. Mir hunn eeben e Spullweenchen, deen awer och eng Zabanlag dran huet. Dowéint hu mer deen eisen Zab a Spullweenche genannt. Voilà. Just fir eng Gréisstenuerdnung ze hunn, Mir sinn zu ongeféier 2.750 Awunner. Dat heescht, eis Fester si relativ iwwersichtlech. Ech géif mol behaapten, mir hu vläicht Fester, wou zu maximum 1.000 Leit gläichzäiteg kënnt, wann et gutt geet, an dat ass vill. Ech géif awer soen, En moyenne wäerte mer ëmmer bei 300, 400, 500 Leit leien. Dat wier, dann hu mer e gutt besichtent Fest. Voilà, mir hunn eben den Zaber Spullweenchen. Ech hunn hei eng kleng Iwwersiicht preparéiert. Dee gouf 2019 gebaut an ass zënter 2020 a Betrib. Wann ech do soe Betrib, mir kruten e matzen an der Pandemie geliwwert, soudass mer net wierklech vill Fester haten, wou mer e konnte benotzen. Mir hunn en eng Kéier mat eisem Gemengepersonal ageweit, wéi et e bësse méi Lockerunge goufen. Dat huet eis dunn eben och erlaabt, eng Kéier déi ganz Maschinn ze testen, souwuel d'Spullmaschinn wéi och d'Zabanlag. Firwat eng Zabanlag? Do kommen ech dono nach drop ze schwätzen. D'Konstruktioun gouf zu Biissen gemeet bei der Firma Thielmann et Fils a mir si bei engem Käschtepunkt vun eng bëssen iwwer 50.000 Euro. Dat Ganzt steet op enger Achs a weit zwou Tonne 600. D'Moossen hunn ech och dohinner geschriwwen, also 4 Meter op zwee 300 op zwee 300. An en ass eben equipéiert mat zwou Spullmaschinnen, engem Lavabo, eng duebel Zabanlag an engem Frigo. Hei hunn ech iech e puer Fotoe vu banne geliwwert. Dat ass dat, wat ech elo grad opgezielt hunn eben. Jo, mir hunn eben och, wann Der déi lescht Foto ënne riets kuckt, gouf de ganze Spullweenche esou konzipéiert, dass ee wierklech vun hannen duerch déi Klapp kann e komplette Plateau mat Geschir a Glieser eraginn an déi kann een am Fong ouni ze hiewen duerch de ganze Spullweenche manipuléieren. Dat heescht, et muss ee sech do net wierklech de Réck futti man, mee et kann een alles propper rutsche loossen. Ech gi lo nach herno bei de Virdeeler an Nodeeler op déi eenzel Elementer vum Spullweenchen an, mee voilà, esou gesäit e mol vu bannen aus. Hei ass eng gléckleche Veräin, Reckenger Musek an eis Lampecher Fliichteschësser, déi grad do de Spullweenchen a Betrib geholl hunn. Dat ass, mengen ech, um Virowend vun Nationalfeierdag. Wéi der gesitt, si se alleguerte frou. Eise Spullweenchen huet och natierlech eng ganz Partie Virdeeler an Nodeeler, op déi mer elo agoe wäerten. Mee ech wollt Iech dann och nach eben erklären, wat mer an der Praxis mat deem Spullweenche maachen. E kënnt beim gréissten Deel vun eise Fester an den Asaz. Wann et net grad Zabanlag ass, da gëtt definitiv dra gespullt. A mir verlounen en och gratis un all, wéi soll ech soen, jo, eng Kommissioun oder eng Structure d'accueil, also alles, wat iergendwéi ofhängeg ass vun der Gemeng, déi kréien e gratis zur Verfügung gestallt. Do gi gëtt guer keng Tax a déi kréie guer keng Facture. Mir hunn awer insgesamt eng Taxe de nettoyage vu 75 Euro TTC. Dat ass, wa mer en un d'Veräiner verlounen aus der Gemeng, also eis ASBLen, wa mer en un Syndikater verlounen oder carrément un aner Gemengen, déi en och scho bei eis gefrot hunn. Dofir froe mer ebe 75 Euro. Dat ass da wierklech just d'Taxe de nettoyage, déi am Fong, jo, d'Botz couvréiert. Dozou kann een dann, also wann e Veräin oder wien och ëmmer de Spullweenche wëll ufroen, mir hunn e ganze Formulaire fir deen, wou ganz kloer gesot gëtt, wouhinner kënnt en, wéini ass dat, vu wéi vill Auer bis wéi vill Auer, wien den Organisator ass, de Responsabel. Eng genau Adress, well eisen Atelier muss en dohinner liwweren an och selwer op där Plaz installéieren. An ab deem Moment dierf en och fir déi ganz Dauer vun der Manifestatioun net geréckelt ginn, sou dass de Veräin oder de Locataire am Fong scho ganz konkret muss wëssen, wat e mat deem Spullweenche wëll ufänken. Dat Ganzt steet och an eisem Taxereglement, an eisem Gemengereglement. Voilà, dat Ganzt hu mer esou zesummen entwéckelt a kënne mer och all Demandeur, all Locataire esou zur Verfügung stellen. Mir hunn dann nach eben d'Méiglechkeet, grondsätzlech gëtt de Spullweenchen eidel verlount, mee mir maachen et awer och esou, dass mer de Leit nach eng Kéier gratis kënnen eng ganz Rei u Glieser zur Verfügung stellen. Dat heescht, mir hunn de Spullweenchen équipéiert mat Béierglieser, mat Wäiglieser, mat Schampeskuppen A mir wëllen och elo nach Longdrinkglieser maachen. Déi hu mer awer momentan nach net. Voilà. Genau, also eisen, eist Reglement an eise Formulaire, déi resüméieren dat Ganzt am Fong. A sou kënne mer dat jiddwerengem, deen Interesse huet un eisem Spullweenchen, zur Verfügung stellen. Sou, mir hunn eng ganz Partie Virdeeler an Nodeeler. Mir hunn, muss ee ganz éierlech zouginn, eng ganz Partie Saachen verpeilt, wéi mer de Spullweenchen deemools maache gelooss hunn, wou mer et elo haut anescht giffe maachen. Jo, an dat ass op méi oder wéineger gravem Niveau, awer eise Spullweenche bleift absolut asetzbar. Ech gi fir d'éischt eng Kéier duerch d'Virdeeler, duerno duerch d'Nodeeler. Also, Wat jo ganz kloer ass, mam Spullweenchen hu mer eng gewëssen Offallvermeidung, well mer einfach eis Mehrweggeschir, sief dat Plastik, Porzeläin, Glas, alles spulle kënnen. Dat ass jo evident. Dofir si mer alleguerten hei. An wat eis ebe wichteg war, dat ass och zwou Spullmaschinnen am Spullweenchen ze hunn. Dat ass Eng fir d'Glas, also wou just da Flëssegkeeten dra sinn, an dann Tellere, Schosselen. Do komme mer dann natierlech schonn an eppes, wou éischter Stécker, vill méi Residuen dra sinn, wou eventuell och vill méi fetteg ass. An an deem Sinn déi zwou Saachen, also Glieser a Behälteren, trennt, kann ee vill méi effektiv Resultater hunn, sief dat um Glas, well dat gëtt manner schmiereg an jo, also gréisstendeels ass et natierlech fir fir d'Glas ze preservéieren, fir dass déi ganz Maschinn net ze vill verfett an dono d'Resultat halt manner gutt mécht. Mir kënnen och mat där Spullmaschinn, déi d'Glieser spullt, kënne mer D'Maximalvitess vun 90 Sekonnen erreechen, wann wierklech just Glieser dra sinn. Mir kréien déi an där Zäit propper. Dann d'Kombinatioun aus Zapanlag a Frigoen, also pardon, nee, Zapanlag a Frigo zesumme si praktesch fir déi kleng Fester, well mer quasi all eist Gedrénks kënnen aus dem Spullweenchen eraus zerwéieren. Engersäits alles wat Softdrinks a Fläschen, Wäin, Crémant kënnen mer alles an där grousser Vitrinn stockéieren a mir kënnen de Béier zapen. Mir spueren eis och Locatiounskäschte vun engem Zapwon, vun engem Killwon a vun engem Spullwon bei bei klenge Fester, well mer dat natierlech alles an eisem Zap a Spullweenche kondenséieren an dann hu mer eben d'Méiglechkeet och iwwert eis Grenz eraus, wa mer mat eisen Nopeschgemenge schaffen, wierklech en Impakt ze hunn op de ganze Verbrauch vu Mehrwegmaterial an eben op d'Vermeidung vun Eeweeoffall. Dat si mol déi grouss Virdeeler vun eisem vun eisem Spullweenchen. Nodeeler, wat mer haut Héchstwahrscheinlech giff en anescht maachen, wann et geet. Wann aus dem Spullweenchen souwuel gezaapt gëtt, wéi och eng Ekipp dra steet, déi spulle wëll, da komme mer scho guer net méi laanschteneen. Dat heescht, do gëtt sech vill, fält ee sech vill géigesäiteg een deen aneren iwwer d'Féiss. Giffe mer dat haut widderhuelen? Ech weess et net, mee dat war esou eppes, et huet flott geklong, sech ze soen, ok cool, mir kënnen dat aus dem Spullweenchen eraus zapen, mee soubal et e bëssen oniwwersiichtlech gëtt op de Fester, ass dat too much an da gëtt am Fong de Spullweenche just nach benotzt fir ze spullen. An an deem Moment muss een dann natierlech beim Depositaire en Zapwon, e Peki ausléinen. Dann hu mer eben och, well een op relativ klengem Raum ass, d'Hëtze vun de Spullmaschinne mécht, dass de Frigo net genuch ofkille kann. Deen hëtzt dann erëm mat. Heiansdo hu mer dann de Problem, dass mer eist Gedrénks net séier genuch kal kréien, bezéiungsweis kal gehale kréien. Jo, iwwert de Plazproblem hunn ech elo scho geschwat do virdrun. Dann hu mer et och esou gemeet, dass mer Schief am Spullweenche gemeet hunn, déi souwuel bei de Féiss sinn, wéi och e bësse méi héich. Do ass et awer esou, dat, dat hätt ee guer net missen hunn mat Dieren, well de Problem ass einfach deen, dat geet aus, aus eisen Erfahrungswäerter eraus, dat deelt mer eisen Atelier mat, D'Leit hunn net d'Tendenz ze kucken, wat hannert den Diere passéiert oder do Saachen ze vergiessen. Et wier am Fong vill besser gewiescht, einfach mat oppene Regaler ze schaffen. Do hätt een, do hätt een am Fong schonn um Gewiicht gespuert, well d'Spullwénche scho relativ schwéier ass. An et giff een einfach vill besser gesinn, wat dobannen steet a läit. An et ass eben och esou, dass mer, well de Spullweenche scho esou schwéier ass, kënne mer net wéi virgesinn de Spullweenche vun A op B transportéieren, andeems en och mam Material gelueden ass, well en doduercher nach méi schwéier gëtt. Dat heescht, dat eist ganzt Material, Glieser, eis ganz Glieser, déi gi separat an der Camionnette op d'Plaz vun der Manifestatioun bruecht. Esou. Ech hat scho virdrun erwähnt, an eisem Reglement steet, dass de Spullweenche vun eisem Gemengenatelier installéiert muss ginn. Mir kënnen och domat just, wann en un den Unhänger gekuppelt ass, 40 km/h op der Strooss fueren, well soss decidéiert iergendwann de Spullweenchen, a wéi eng Richtung et geet. An dann hu mer nach e bëssen, dat ass en Detail, mee dat bréngt mech awer eben op den nächsten a wichtege Punkt, Eis Spullmaschinnen hunn e relativ kräftege Waasserstral an déi maachen, dass verschidde verschidde Produiten aus méi wéi Plastik einfach an der Spullmaschinn ronderëm geschoss ginn. An dat ass natierlech absolut kontraproduktiv, well doduerch bleift d'Glas knaschteg, et bleift vill méi fiicht, mir brauche rëm vill méi Zäit, fir et dréchen ze kréien. An dann hu mer eben de Problem, deen d'Spullkëscht och virdru schonn erwähnt huet, De Risiko vu Schimmel ass méi grouss. A wann een ufänkt, Becheren ze stapelen zum Beispill, dann entsteet jo och dee berühmtene Vakuum, dee mécht, dass een déi Glieser einfach net méi ausernee kritt oder mat ganz vill Méi. Voilà, dat sinn eben Nodeeler, déi ech konnt oplëschten. A wéi ee gesäit, sinn et vläicht eng Partie méi Nodeeler wéi Virdeeler. Mir sinn awer ganz zefridden, eise Spullweenchen ze hunn. Schlussendlech hu mer Feeler gemeet, jo, mee mir sinn awer ganz frou mat em. Sou, mäi Schwéierpunkt ass natierlech och do niewebäi e bëssen ze debattéieren iwwert Locatioun oder Kafe vu Plastik oder Porzeläin. Dowéint war mäi leschte Punkt och dee mat der Kraaft vum Spullmaschinestral, well domadder probéieren ech da lo riwwer ze goen an d'Haaptthema, méi wéi Geschir kafen oder lounen. Fir dat do e bëssen anzeleeden, mir selwer hunn déi ideal Léisung nach net fonnt. Ech si vill amgaangen, mat eisem Schäfferot doriwwer ze diskutéieren. Mir kënnen eis elo mëttlerweil op e puer Erfahrungswäerter baséieren, mee mir hunn d'Léisung nach net. Ech weess, dass mäi Schäfferot ganz grousse Fan ass vu Kafen. Dat huet och definitiv e puer Virdeeler. Mir hunn zum Beispill schonn zënter éiweg, also op d'mannst zënter esou laang wéi ech schonn op der Gemeng schaffen, hu mer Glühwäintasen aus Porzeläin, personaliséierter mat engem klengen Design vun der Gemeng Reckeng op der Mess. An déi do ass och, déi benotze mer am Fong quasi just fir de Chrëschtmaart, do ass och kee Pfand drop, déi gi sou raus a mir mir hoffen einfach op d'Éierlechkeet vun de Leit, dass se se zréckbréngen. Déi meescht kommen och zréck. Et ass einfach just, well se personaliséiert sinn, huet et e bësse sou Kollektorwäert bei de Leit. A mir hu lo missen no 5 Joer fir de leschte Chrëschtmaart neier bestellen, well et einfach iergendwann Risiko gëtt, well eise Stock ëmmer méi kleng gëtt. Mee gréisstendeels konnte mer eis awer elo 5 Joer laang ëmmer op dee selwechte Stock beruffen an dat huet relativ gutt geklappt. Sou, elo geet et eben drëms, alles wat Tellere, Schossele, Barquetten a Glieser. Elo ass déi grouss Fro, déi am Raum steet, Solle mer dat kafen oder solle mer et lounen? A wa jo, a wéi enger Matière? Dofir hunn ech probéiert, dat Ganzt emol einfach esou opzedeelen a Virdeeler an Nodeeler. An dat sinn einfach déi, déi fir mech wichteg sinn an am Raum stinn an déi ech och schonn eben oft mat eisem, mat eisem Schäfferot beschwat hunn a mat eisem Klimateam a mat eisem Klimaberoder. Voilà, dat, dat sinn déi Froen, déi ëmmer erëm opkommen an déi Argumenter. D'Virdeeler vum Kafen ass natierlech eng eemoleg Ausgab an da si mer Proprietär dovun. An dann huet een och natierlech eng gewëss Flexibilitéit. An Onofhängegkeet, wéi ee wëllt dat de ganze Pfandsystem maachen. Wann een decidéiert, kee Pfand ze maachen a reng sengen Awunner ze vertrauen, dass déi ganz Récipienten zréckkommen, da kann een dat maachen, well een einfach keng Verpflichtung huet par rapport zu engem Fournisseur, deen eis elo zum Beispill Material léint. Nodeeler sinn awer déi, dass et e relativ héije Käschtepunkt ass, fir sech dat ee fir alle Mol unzeleeën an dass een natierlech och muss kucken, wou ass ee grad drun an der Budgetiséierung a gouf dat, hu mer dee Budget fir esou eppes spontan ze maachen, ass et eppes wat ee muss arechnen fir d'nächst Joer. Bref, dass et si vill Suen, déi an engem Coup ausgi ginn. Dann fannen ech et alleng schonn nëmme schwéier ze soen, esou mir brauche lo genau esou vill vun deem a genau esou vill vun deem. An dann ass et och ëmmer nach eng Fro vun, Wou stockéiert een dat Ganzt? Do ginn et, mir, mir stockéieren et bei eis am Centre culturel an do komme mer scho ganz kloer un eis Limitte mat deem, wat mer hunn. Dobäi steet et dann och nach ganz laang do. De Gros vun der Zäit gëtt et jo net benotzt, gëtt gespullt an zréckgeraumt. Dat heescht, an deem Moment pickt keen et un an et steet einfach do. Soudass een am Fong och quasi erëm muss, et stellt een et gespullt an de Stock, An soubal een et erëm aus dem Stock hëlt, virsiichtshalber gëtt et nach eng Kéier gespullt, falls et e bësse Stëbs ugesammelt hätt. An dann kënnt eben nach dobäi, dass virun all Fest muss ee kucken, ok, wou si mer mat eisem Stock drun, wéi vill Stécker hu mer verluer, wéi vill Stécker sinn zu Broch gaangen, wéi vill Stécker hunn d'Leit mat heem geholl. Dat heescht, et ass e relativ groussen administrative Suivi op deem Niveau. An dat gesi mer ganz kloer als Nodeel vum Kafen. Dann d'Virdeeler vum Lounen, do huet een einfach méi kleng opgedeelten Ausgaben, well ee vu Fest zu Fest einfach navigéiert an e bëssen aschätze muss, jo wéi vill brauche mer da lo fir e propre Flux ze hunn tëscht Récipienten, déi grad ënnert de Leit sinn a Récipienten, déi grad agesammelt gi fir an de Spullweenche bruecht ze ginn an do gespullt ze ginn. Voilà, et schafft een am Fong nëmme mat deem, wat ee brauch, am Géigesaz zu engem Stock geréieren, deen de Gros vun der Zäit net benotzt gëtt. Voilà, keng Stockage-Problemer. Et gëtt ee bëssen zréck an et investéiert een an eng nohalteg Kreeslafwirtschaft, well méi Leit einfach kënnen dat gelountent Geschir benotzen. Et kann ee sech ëmmer erëm, jee nodeem bei wéi engem Fournisseur een ass, deen engem d'Locatiounsgeschier zur Verfügung stellt, op eng Evolutioun vum Sortiment baséieren. Dat heescht, datt een net mat sengem, mat deem wat ee kaf huet, blockéiert, mee d'Récipienten, d'Faarwen, d'Gréissten, d'Haptik, alles dat ka jo mat der Zäit sech verbesseren an dann huet ee erëm d'Méiglechkeet sech dat ze kafen. Voilà. An dann ass et meeschtens och nach esou, et spullt een duerch den Owend an déi lescht Spull muss ee jo am Fong an deem Moment net maachen, well deen, de Fournisseur an deen, dee se hannendrun spullt, fir se erëm a säin, a seng Kreeslafwirtschaft eranzebréngen, dee spullt se jo dann och nach eng Kéier. Dat heescht, deen Aarbechtsopwand, an do monopoliséiert ee jo dann och erëm den Atelier oder wien och ëmmer op der Gemeng spullt, Déi Aarbechtsstonne sinn iergendzwousch gespuert. Voilà. Vun den Nodeeler hier natierlech ass, et huet een zwar kleng opgedeelten Ausgaben, mee et sinn ëmmer erëm nei Ausgaben. An dat ass dann natierlech, dat soen ech elo als Lescht, oder dat ass natierlech och méi groussen administrativen Opwand, well een ëmmer erëm, et freet een ëmmer erëm eng Offer un, et sammelt een ëmmer erëm d'Offer, de Bon de commande an d'Facture, fir se zesummen ze certifiéieren an an d'Facturatioun oder an d'Recette ze ginn. Dat heescht, do bréngt et erëm méi groussen administrativen Opwand mat sech. Dann huet een natierlech eng gréisser Responsabilitéit par rapport zum Fournisseur, well deen hätt och ganz gären säi Material zréck. An et muss een ebe vill iwwerleeën, wat de Pfand och betrëfft, well wou setzt een dee elo un, fir d'Leit net z'erschrecken, mee gewinnt ee se awer vläicht schonn drun, datt an Zukunft e bësse méi en héije Pfand soll bezuelt ginn? Dat sinn alleguerten déi Froen, déi mat de, mam Loune mat sech kommen, fir eis, ech preziséieren. Dann d'Virdeeler vum Porzeläinglas. Tendenziell behaapt een, datt Porzeläin a Glas e bësse méi chic ass, e bësse méi edel. Et huet och fir vill Leit einfach eng méi agreabel Haptik an et ass héchstwarscheinlech méi hygienesch, well et e bësse manner porös ass wéi Plastik, obwuel kann och kann och ganz subjektiv sinn, mee esou vum Gefill hier mengt een, datt Porzeläin a Glas vläicht op Dauer méi hygienesch ass. Nodeeler ass defini-, also déi fannen ech relativ wichteg, ass, dass dat Ganzt halt vill méi schwéier ass, jee nodeem wéi laang een do steet an ob een an der Keelt do steet an dass och einfach méi Gefor do do wann dat brécht, well da kann éischtens kann een sech wéi doen an zweetens kann een als Waff benotzen an et geet einfach vill méi séier futti. An dann d'Virdeeler an Nodeeler vum Plastik. D'Virdeeler definitiv, dass et méi liicht ass an dass manner zerbriechlech an du hues eng gewëssen Diversitéit an de Behälter. Et kann iergendwéi méi Ofwiesslung geschaaft ginn. Och och e Gefill, hein, also just dass well mir esou hei intern diskutéieren. Nodeeler sinn eng manner agreabel Haptik. Well et Plastik ass, mengen ëmmer nach ganz vill Leit, Plastik heescht Offall an doduerch lant awer erëm vill an der Poubelle. Wann een dat gesäit, kann een et ëmmer erausfësche goen, mee dat ass keng immens agreabel Erfarung an et lant och direkt ënner anerem Offall a sou ginn d'Saache verluer. Wat dann och nach ass, dat ass wann een dat, ech krut dat ganz oft vum, vum Schäfferot zum Beispill ze héieren, wann et relativ helle Plastik ass, kréien ech gesot, jo, mee wat ass, wann Chili con Carne dran ass oder wat ass, wann eng Bolognaise dran ass, verfierft dat sech dann net? Dat si sou déi, déi ganz, déi ganz, wéi soll ech soen, déi Remarken, déi ëmmer erëmkommen, wéi Wéi séier verfierft dat sech a wéi séier gëtt zum Beispill e Becher dréif? A passéiert dat vläicht net, wann een elo Porzeläin oder Glas hätt? Voilà. Wéi gesot, mir hunn nach keng Léisung fonnt. Mir, mir sichen an déi Richtung, mir sammelen Erfahrungswäerter. Wann et reng no mir géif goen, an dat ass wierklech mäin eegent Verständnis dofir, géif ech soen, et misst ee goen a Richtung Plastik lounen. Mee doriwwer kann een natierlech absolut diskutéieren, well wierklech alles seng Vir a seng Nodeeler huet. Ech ginn op ee praktescht Beispill an, wat mer elo fir de Virowend vum nationalen Feierdag haten. Do hu mer bei Lulup gelount. Ech hu gesinn, datt d'Cheryl och dobäi ass. Salut Cheryl. Hei ënnendrënner gesäit een Isa at Home, wat mat deene Schossele seng Kniddelen ugebueden huet. Do si mer wierklech mat Pincetten un d'Leit erugaangen, gell, fir hinnen deen do System z'erklären. Also mir hu wierklech probéiert, eng gewësse Sensibiliséierungsaktioun ze maachen. Dat doten, dat gouf ausgedeelt an de Boîten, wann ech mech net ieren, mee virun allem op eisem Site an op eise soziale Medien drop an dowidder gedeelt, fir de Leit ze erklären, a wéi eng Richtung mer wëlle goen. A mir musse bedenken, deen Owend hu mer just een Euro Pfand gefrot pro Stéck. Et ass awer esou, datt esou eng Schossel, wann déi verluer geet, eis der 5 kascht beim Fournisseur. D'Leit hunn dat awer relativ gutt akzeptéiert, dee ganzen, op deen dote Wee ze goen. An elo just als Beispill, vun deene Schosselen, wéi een se op der Foto gesäit, sinn der 5 verschwonne vun 250. Dat heescht, iergendwou si se an enger Poubelle gelant oder e bësse méi wäit op der Spillplaz oder d'Leit hu se mat heem geholl, wéi och ëmmer. Mee mir haten am Fong Méikäschte vu 25 Euro an deem Moment, wat ok ass, also wat absolut, wat absolut ze droe war. Voilà, a sou probéiere mer elo virunzefueren, denken ech emol, fir déi nächst Fester. Ech sinn allerdéngs der Meenung, dass ee misst definitiv nach mam Pfand eropfueren, well fréier oder spéider muss een d'Leit dru gewinnen, dass eng Portioun Fritte keng 4 Euro am Ufank kascht, mee emol 9 an et kritt ee 5 Euro drop zréck. Dat wier mäi Wee, an ech soe mäin, an ech probéieren vill mam Schäfferot doriwwer ze diskutéieren, wat do elo déi ideal Léisung ass. An ech weess, datt mer do och nach vill ze beschwätzen hunn. Dofir freeën ech mech scho mol op eng, op eng interessant Diskussioun hei, fir, fir neien Input mat an dat Ganzt eranzehuelen. Voilà, ech soen Iech villmools Merci an wann Der Froe si ganz gären. Villmools Merci. Ma och vun eiser Säit e ganz grousse Merci fir déi ganz interessant an detailléiert Presentatioun. Wéi och virdrun wollt ech froen, ob iergendee vun Iech eng Fro huet, eng Verständnisfro. Ech gesinn, den Här Schadeck huet eng Fro. Genau, Dir und kënnt zwar, gären unmuten. Ja. genau, und zwar äh, alles, wat eben déi Saache betrëfft, wéi zum Beispill eben elo bei Iech um nationalen Feierdag äh, d'Schossel mat Kniddelen, respektiv, ech mengen, et ass jo och ob en elo äh, Fritten, äh, déi Barquetterie, déi Les Sables huet, kënnt do net de Problem och derbäi? Ech mengen, wann een déi erëmkritt, déi si jo net wierklech propper, also do sinn nach Iessreschter dran, Mayonnaise dran, Wéi handhabt der do d'Dénge mam Spullen? Well wann elo Freides zum Beispill d'Event ass an déi ginn Méindes eréischt ofgeholl an do huet ee elo en Event mat 3.000 Leit, wou herno 2.000 Mayonnaise oder Ketchup beschmierte Barquetten huet, ass dat jo net esou. Dofir ass de Spullweenche jo do. Dat ass einfach. Ech soen, mir hunn, mir bestellen 100 Barquetten oder 100 Schosselen an dovunner sinn der an deem Moment scho 50 am Ëmlaf. An deen de Stand mat de Kniddele gesäit, okay, et fänkt esou lues u knapp ze ginn, da muss en higoen, déi Schosselen huelen, déi en grad zur Verfügung huet, well en se grad erëmkrut a säi Pfand zréckginn huet, an e geet domat an de Spullweenchen, geet en, do geet e spullen. Dat ass jo am, de ganze Prinzip u sech vum Spullweenchen, dat ass, fir kënnen während dem Evenement ze spullen an ëmmer erëm op op e Stock zréckzegräifen un u Schosselen oder u Barquetten, wéi och ëmmer, dee manner grouss ass wéi d'Unzuel u Leit, déi do sinn. Probéiert een ëmmer erëm scho benotzte Schossele erëm an den an den an den Ëmlaf ze kréien. Voilà, eréischt wann wann d'Fest fäerdeg ass, kann een alles recuperéieren an an deem Moment och ongespullt oder wéinstens eng Kéier vläicht eng Kéier ausgespullt ënnert dem, ënnert dem Krunn, mee esou zréckginn. Et ass am Fong de ganzen Owend soll gespullt ginn, gespullt ginn, gespullt ginn, soudass ëmmer jiddwereen eng Schossel zur Verfügung huet. Do muss een och kucken op de Fester ass et esou, dass all Veräin, deen e Stand huet, eng Persoun designéiert, déi d'Spullpersoun ass an domat an de Spullweenche geet, dee mir zur Verfügung stellen, an dobanne spullt, oder ob een eng Ekipp zesummesetzt, déi am Fong am Spullweenchen entgéinthëlt an d'Spullmaschinne fëllt an dono erëm erausgëtt. Esou hu mer fir Nationalfeierdag hate mer am Fong virgesinn, datt all Veräin een designéierte Spullert huet, mee et war am Fong esou, datt déi Ekipp, déi de Peki gemeet huet, déi waren zu esou vill, datt ee vun hinne sot, hei, ech hu kee Problem domat, mech an de Spullweenchen ze stellen, alles entgéintzehuelen an alles erëm gespullt erauszeginn. A wéi enger Gréisstenuerdnung war déi Manifestatioun? Wat hat Der do vu Visiteuren? 3, 400 vläicht. Also ech weess, dass mer zu deem Zäitpunkt hate mer 250 Schossele geholl an 150 Barquetten, mengen ech. Also esou déi, dat sinn dann déi flaach mat e bësse méi héije Borden. Ja, ja. Fir d'éischt hu mer probéiert ze kucken, okay, wat, wat bidden eis Veräiner alleguerten un? A mir haten, mir hate Fritte, Kniddelen, Gromperekichelcher, Paangecher. An d'Gegrills kënn, d'Gegrills an d'Waffele komme souwisou an enger Zerwéit. Mee fir déi Saache sot mer eis, okay, fir, mir brauchen am Fong just zwee verschidde Récipienten. Dat ass eng eng grouss Schossel, dat war 750 Milliliter, do passt eng, eng zolidd Portioun Kniddel eran, do giff och eng super Portioun Chili drapassen, wéi och ëmmer, mee mir hunn eis op 750 gëeenegt. An dann huet een nach eng Kéier déi Barquette, wou ee souwuel kann Fritten dramaen, wéi och Paangecher, wéi och Gromperekichelcher. An och do, meng ech, muss een de Kompromëss agoen, ze soen, Mir huele lo net 5 verschidde Formater fir 5 verschidde Produiten, déi ugebuede ginn, mee einfach insgesamt e bëssen Kompromëss, de Kompromëss hunn vun, jo, eng Fritt kann och an eng Schossel kommen an muss net onbedéngt an enger Barquette sinn zum Beispill. Genau, nee, dat hate mer och scho gekuckt. Ech mengen, wat jo elo dat nächst Event, wat bei jidderengem elo wahrscheinlech als gréissten Event virun der Dier wäert stoen, ass jo de Chrëschtmaart. An do hate mer halt bis elo, sief et Bambus, sief et biodegradabel Plastiksaachen, An da hu mer wierklech extrem vill verschidden einfach Barquetten fir d'Fritten, anerer wéi fir d'Panesch, wéi fir de Gulasch, wéi fir d'Zopp an esou. Mee do hu mer halt och gesot, da musse mer iergendzwéi kucken, wat kann een huelen, wat am polyvalentsten uwendbar ass. Genau. Mee do ass halt, mir sinn do an der Gemeng Hesper halt e bësse méi grouss ënnerwee, wat wat einfach wat d'Visiteuren ugeet. An do stellen ech mer et wierklech schwiereg vir, fir en permanence wierklech déi souwuel d'Becheren wéi herno d'Barquetten wéi alles wierklech sur place kënnen déi ganzen Zäit halt am Ëmlaf ze halen. Genau dat. Also ech denken, dass een, wat ee manner verschidde Saachen huet, wat et méi einfach ass. Dat definitiv, jo. An herno kann een ëmmer nach kucken, je nodeem wéi ee mam Pfand eens gëtt, dat ass fannen ech schonn erëm eng Diskussioun fir sech, mee och ob een, ob een d'Méiglechkeet huet op verschidde Faarwen zréckzegräifen, dass ee weess, deen, D'Jugendhaus huet schwaarz Schosselen an d'Pompjeeën hu gringer, soudatt si wëssen, hei dat hei ass eise Stock, op deem mir de Pfand erëmkréien. Wat mer och zum Beispill gemeet hunn, ech weess net, ob dat och zu der Fro gehéiert, mee mir hunn, mir haten esou gemeet, datt de Veräin am Ufank vum Owend seng Schosselen ofkeeft. Hie seet, ech huelen 100 Schosselen, à een Euro d'Stéck, ech ginn 100 Euro of, jo, dann huet e seng Schosselen. Dee ganzen Owend gëtt e Schosselen eraus. An deem Moment, falls eng Schossel net méi erëmkënnt, huet e jo den Euro Pfand. Kënnt d'Schossel zréck, huet en d'Schossel, mee den Euro net méi. Dat heescht, egal wéi, wann hien herno mat mat 90 Schosselen zum Beispill zréckgeet, kritt en zwar just 90 Euro erëm, huet awer 10 Euro méi an der Keess. Dat heescht, ja. de Veräin kann am Fong näischt do drop verléieren. Dat ass ëmmer, dat ass ëmmer even. So. Ja, do ass bei eis leeft iwwer eng gemeinsam Keess, wou herno d'Veräiner halt, je nodeem wéi vill Participatioun se hate, gëtt et opgedeelt. Dat heescht, dee Problem hätte mer elo net, mee et ass awer eng, eng gutt Idee, wann een, wann ee sou funktionéiert, jo. Okay. Okay, merci. Voilà. Ech maache mäi, mäi PowerPoint hei aus awer vläicht, oder? Äh, jo, gären. Äh, ech gesinn, hei ass eng weider Fro an ech mengen, duerno gi mer weider op déi nächst. Also d'Fro ass vum Här Schweig vu, vu SIDEC. Gëtt Äre Spullweelchen och am Wanter verléint a wa jo, wéi hutt Der e Wanterfest gemaach? Wéi hu mer e Wanterfest gemaach? Wat heescht dat? Äh, ech Ma ech weess et och net ganz. Ech mengen, den, den Här Schweig, deen d'Fro gestallt huet, ka vläit, wann e wéilt, nach eng Kéier vläit einfach unmuten a kuerz erklären. Also fir op den éischten Deel vun der Fro anzegoen, jo, mir haten deen och schonn op eisem Chrëschtmaart stoen. Do hu mer, jo, do gëtt, do gëtt et am Fong gréisstendeels, ah, wat hutt Der vu Moossname geholl, fir datt fir datt e Wanterfest ass. Ass vläicht domadder gemengt, datt d'Spullmaschinn net esou séier op hir Temperatur kënnt am Wanter. Fir datt e Wanterfest ass, ok. Jo, also et huet, d'Spullmaschinnen hu funktionéiert. Mir haten eng Ekipp dran vun Dammen, déi och de Glühwäin gemeet hunn. Déi hu sech elo net weider beklot iwwert d'Spullmaschinnen, déi do net genuch funktionéiert hätten. Also ech hu lo keng technesch Detailer dozou, mee ech weess, dass de Spullweenchen absolut am Wanter och asetzbar ass. Mir hunn awer och elo nach kee Fest gefeiert, dass et Minusgrade waren an ech mengen, dat lescht, dee leschte Chrëschtmaart war, waren d'Temperaturen am Fong relativ, relativ agreabel. Ech denken awer, dass de Spullweenche staark genuch ass, fir, fir, fir de Wanter, fir op Wanterfester och matzemaachen. Ech hu vläicht elo net konnte mega präzis op déi Fro do äntweren, mee mir hunn en tatsächlech och nach net esou laang an bis elo huet et geklappt um Chrëschtmaart, mee et war ëmmer ganz easy, wat d'Temperature betrëfft. Ok, merci. Also elo vun der Zäit, ah, d'Gemeng Groussbus wollt nach eng Fro stellen. Jo, vläit ganz kuerz an da gi mer eriwwer op déi, op déi nächst soss. Voilà. Jo, héiert Der mech? Jo. Jo, also dass dass nach ëmmer déi nämmlecht Fro mam mam am Wanter, dass ech, jo, mir stellen en, also mir krute elo een an Spullweenchen och, wou mer eis och d'Fro gestallt hunn, wa mer deen uschléissen, mir testen e jo virdrunner, wahrscheinlech den Dag virdrunner, an dass eigentlech leeft en dann den Dag selwer owes dann net, dat ass dann fir den nächsten Dag, an ob d'Leitungen da fréieren oder wat der do, dat heescht d'Uschlëss elo vum Waasser, hutt der do esou eng Heizspiral dra gemaach, fir datt et net fréiert oder also well déi Fro hu mir eis gestallt, wéi mer d'Tréier vu baussen isoléieren, respektiv och den den Oflaf, do bleift jo heiansdo e bësse Waasser dran, net datt dat dann da räisst. Voilà. Also, wéi gesot, en ass dann net bei Minusgraden zu, zu, zum Gebrauch komm. Äh, dat mat der Heizspiral weess ech elo éierlech gesot net. Ech hat mech äh, a ville Punkte bei eisem Gemengenatelier informéiert iwwer seng technesch Ausstattung, mee elo d'Heizspiral net. Ähm, ech ka mer virstellen, dass well en einfach permanent am Gebrauch ass an dauernd leeft, huet e vläicht guer keng Méiglechkeet, op jidde Fall mol beim Event selwer iergendwéi unzefréieren. Mee ech, wann ech dat elo richteg verstinn, Är Fro ass méi esou, wann en den Dag virdru getest gëtt, dann eng ganz Nuecht stoe gelooss gëtt an da réischt zum Gebrauch kënnt. Ja. Voilà, jo, mee dann, also d'Méiglechkeet besteet awer nach, datt mer et einfach herno erëm eidel lafe loossen an, an dann iwwer Nuecht stoe loossen. Da, da geet dat och. Ech mengen, bannendra wäert et jo net fréieren, mee Dat ass einfach, mir hunn eis elo déi Fro gestallt, wann et wierklech extreemst kal sollt ginn, wat mer eigentlech net méi hunn, awer jo, also mir haten eventuell vläicht een aneren, eng aner Gemeng hätt do eng Méiglechkeet gehat. Mee dat ass eben déi Fro, déi ass eng Kéier opkomm bei eis vun eisen Aarbechter an jo, vläicht géif et do jo eng Méiglechkeet ginn. Ech kann nach vläit soen, wéi mir et maachen. Also mir hunn e Spullweenchen elo scho e bësse méi laang. Mir hunn awer och eng mobil Toilette, déi relativ fix bei eis am Park steet, och bei Minustemperaturen. An do ass et halt esou, datt mer effektiv, well d'Toilette déi ganz Zäit do steet, do hu mer halt eng Heizung ronderëm d'Zuleitung an d'Ofleitung, fir datt dat net fréiert. De Spullweenchen handhabe mer normalerweis dann esou, datt en halt, wann e scho freides fir samschdes jo en place gesat gëtt, datt duerno d'Waasseruschlëss halt nach eng Kéier geléist ginn, datt kee Waasser an de Leitunge steet an dann eben den Dag selwer uschléissen. An dann ass et eben, wéi scho gesot ginn ass, wann e leeft, dann, also Waasser wat leeft, dat dat fréiert net. An esou Minustemperaturen hu mer dann awer net, datt dat sollt e Problem sinn. Wat mer och heiansdo maachen, wann dann emol zwee Deeg hannereneen eppes ass, kritt ee jo déi kleng 230 Volt, einfach déi kleng Heizkierperen, datt een einfach iwwer d'Nuecht esou een dra stoe léisst, datt einfach e bësse Betribstemperatur am, an der Bud ebe bleift, datt do keng Gefor ass, datt d'Leitunge platzen. Ok, Oh, merci. super. Mécht Sënn, mécht Ja. Sënn, absolut. Ech stellen d'Fro awer Merci. eisem Atelier, definitiv. Merci. Voilà. Merci. Ech géif dann elo d'Wuert ginn un den Här Wagner vun der Gemeng Beefort dann fir déi nächst Presentatioun. Moien. Moien. Ech sinn den Andy Wagner vun der Gemeng Beefort. Ech sinn am Service technique. Héiert Der mech all? Jo. An ech këmmer mech ëm d'Fester bei eis am Duerf. Dat heescht, all déi Uleeë wou d'Veräiner hunn oder esou fir Fest ze organiséieren, da melle se dat bei mir a mir këmmern eis plus minus dann drëms, datt d'Veräiner zum Deel, zum gréissten Deel vill Saachen zur Verfügung gestallt kréien. Also mir hunn 2019 hu mir e Spullweenche kaf. Geet d'Presentatioun? Jo, mir gesinn déi. Also 2019 hu mir de Spullweenche kaf a wéi gesot war Coronazäit oder esou, do hu mer nach net vill kunnte probéieren domadder. Mee déi lescht Joer, elo déi lescht zwee Joer ass dee Spullweenche quasi vu Mëtt Juni bis Mëtt August quasi ëmmer ënnerwee bei de Veräiner. fir Fester oder iergend esou Klengegkeeten, wou se hunn. Dat heescht, dee ganzen Unhänger hu mer direkt um Wierk kaf bei Wöhrmann an Däitschland fir e Präis vun 19.000 Euro plus minus. Dat heescht net, hei gesitt Der jo d'Donnéeë vum Unhänger, en huet 1.500 Kilo an en ass och net ugemellt, soen ech emol. Mir sinn och een, dee just ronderëm fiert mat 40 Kilometer d'Stonn, esou dass mer net brauchen all Jahres op Sandweiler ze fueren an an och net unzemellen an dat. Dat heescht, de Spullweenchen ass komplett équipéiert mat engem Spullback, do ass e 15 Liter Waarmwaasserboiler dran. Do gesitt Der jo do hu mer eng Spullmaschinn, dat ass da fir d'Geschier, dat heescht fir Telleren, Tasen an dat alles ze spullen, d'Effensgeschier. Mir hunn alles an Kierf vu 500 mol 500 an dann hu mer eng, pardon, séier, dann ass och nach eng Spullmaschinn dran fir Glieser just ze spullen, dat heescht wou mer dann d'Glieser an dat alles kënnen dra spullen. Majo, an dann hu mir zum Beispill bei eis an der Gemeng ass et esou, d'Veräiner kréien de gréissten Deel vum Material zur Verfügung gestallt. Dat heescht, mir hunn eigentlech e Spullwon a mir hunn awer och eng Spull, eng mobil Spullmaschinn, wann de Spullwon net kann ugeschloss ginn. Dat heescht, mam Spullwon, do ass et och esou, mir decidéieren, wou de Spullwon histoe kënnt, mir schléissen de Spullwon och un an e kënnt och op, dat heescht, a mir bauen dat alles op a mir ginn herno erëm ofriichten. D'Veräiner kréien de Spullwon fir näischt zur Verfügung gestallt. an si mussen en awer propper zeréckginn herno. Mir hunn och keng Taxen drop fir wann iergendeppes, Locatiounstaxen oder esou, wéi gesot, dat ass alles fir näischt. Mir hunn vill Material wou mer de Veräiner och zur Verfügung stellen. Zum Beispill mir setzen de, kënnen de Veräiner e Killwon zur Verfügung stellen, Frigoen, zum Beispill Tiefkühler an dann hu mir och nach Frittendëppen a sou Saache fir de Veräiner ze verlounen. Ech ginn enker just séier driwwer. Dat heescht, mir hu Läffelsgeschier zum Beispill, dat ass richteg aus Metall, soen ech emol, vu klenge Läffel bis grousse Läffel. An dann hu mer dann zum Beispill Tasen, Telleren an dann hu mer d'Ökobox, d'Frittendëppen, dat ass alles aus Mehlmalin. Dat heescht, mir hunn do kee Porzeläin geholl, dat ass brochfest, dat ass spullbar, dat ass wiederverwertbar. Also quasi si mer, d'Erfahrunge si wierklech ganz gutt, wat d'Material betrëfft an och dat, wat virdrun ugeschwat ginn ass, d'Verfierwe vum Material hu mer quasi net. An dann zum Beispill hu mer d'Becheren, alles. Dat heescht, mir hu vu verschidden Zorte Becheren, vun alle Marken, soen ech mol, vun allen Zorten. Bei eis ass et esou, d'Bechere ginn net anenee gestapelt, mee d'Bechere ginn a sou Boxen stockéiert vu 500 mol 500. Dat heescht, do sinn, dat héngt dovun of, wéi, wéi grouss d'Bechere sinn, vun der Quantitéit of. Zum Beispill d'Schampesglieser sinn am 49 an deem Back dran, zum Beispill d'Béierglieser sinn der just 36 dran. Dat heescht, da brauchs de dat just an d'Spullmaschinn ze setzen an du kanns et mam Kuerf quasi spullen. An doduerch ass och dat, gëtt dat vermiden, dass déi Glieser duerch d'Spullmaschinn fléien, well déi Kierf extra gemeet sinn dofir. An dann zum Beispill bei eis kënnen se dann och nach Bänke lounen an dann Poubellen a sou weider. Zelter kënnen d'Veräiner bei eis lounen. An dat kréien d'Veräiner alles fir näischt zur Verfügung gestallt. Si mussen et just propper zeréckbréngen an och ganz zeréckbréngen am beschten. Zum Beispill hei ass e Formulaire, wou d'Veräiner zur Verfügung gestallt kréien, wou se kënnen uginn, wat se alles brauchen. Dat ass Material, hannendru stinn d'Präisser. Dat ass dat, wat d'Veräiner mussen herno, dat ass den Akafspräis eigentlech, soen ech emol, dat ass dat, wat de Veräin muss herno zeréckrembourséieren, wann elo eppes feelt. Well mir iwwerloossen de Veräiner selwer, ob se wëlle Pfand froen op hirem Material oder net. Dat heescht, wa elo 10 Bechere verluer ginn, da muss de Veräin fir déi 10 Becheren opkommen op der Gemeng. Dat ass e bëssen eng Logistiksaach, och eng Saach vun Organisatioun, mee dat ass einfach, wéi gesot, d'Veräiner kënnen do maachen, wéi se wëllen, ob se Pfand wëlle froen oder net. Dat heescht, an dann. Zum Beispill mir hunn och eis vill Ideeë gemeet, wat dat betrëfft, fir den Dreck ze entsuergen, soen ech emol, an och fir de Leit bäizebréngen, datt se dee plastikse Becher oder de plastikse Teller net solle ewechgeheien. Dat heescht, dodrops hu mer Panneaue gemeet, wou mer dann ënnendrënner Poubellë setzen, déi dann och gefierft sinn no deem Bild hei, an och, datt d'Leit sollen hiren Teller an alles sollen zeréckbréngen op de Spullwon. Um Ufank huet dat relativ schwiereg ugefaang an ass och schwiereg gaangen, mee bis elo fänkt et lues a lues un, dass d'Leit dat raus hunn, dass se dee plastikse Becher musse mat zeréckbréngen. E grousse Virdeel ass, mir hunn op néierens op engem Becher iergendeen Numm stoen oder esou. Dat heescht, dat ass keen Artikel, soen ech emol, wou d'Leit dann denken, e Souvenir matzehuelen, well do da Gemeng Beefort dropsteet oder iergendeppes. Dowéinst si mer einfach op de Wee gaang, dat einfach neutral ze loossen. Dann ass de Reiz och net grad esou, fir dat da mat heem ze hunn an e Souvenir doheem ze hunn. An dann hu mer zum Beispill hei esou e Layout gemeet, wou mer dann iwwerall och Schëlder gesat hunn, wann eng Manifestatioun ass, déi d'Veräiner dann och zur Verfügung gestallt kréien, wéi den Zyklus soll sinn mam Geschir, dass se dat solle bestellen, dass se et sollen iessen, soen ech mol, dass se et net sollen an d'Dreckskëscht geheien, dass se den Spullwon sollen zeréckbréngen. Also dat hu mir iwwerall esou verëffentlecht bei eis op de Plazen, wann dann eng Manifestatioun ass. zum Beispill. An dann hu mer dann nach, wat mir de Veräiner zum Beispill och zur Verfügung stellen, dat ass alles esou, wat Produite si, soen ech emol, zum Beispill, dat ass, wa se Green Event wëllen organiséieren oder esou, dat fir hinnen dat Liewe vill méi einfach ze maachen. Dat heescht, mir proposéieren hinnen, dat heescht, si kréien eis Artikelen an do ass och schonn direkt d'Lëscht fäerdeg, wat fir eng Labelen déi Artikelen hunn, d'Zerwéiten, d'Botzmëttel, d'Spullmëttel, d'Tuten an dat setzt d'Gemeng de Veräiner eigentlech quasi alles zur Verfügung. An d'Entsuergen herno vum, vum Dreck oder vum Offall, vum Bio, do këmmert d'Gemeng sech och drëms. Dat heescht, rietse Hand gesitt Der och zum Beispill, dat sinn och sou Layouten, wou mer de Veräiner zur Verfügung stellen, wat, soen ech mol, fir d'Fester ass, wéi d'Leit kënne mam Vëlo kommen, mam Auto kommen a sou weider. Dat heescht, dat stelle mir als Gemeng och zur Verfügung, well mer just verschidde, dat ass op Haupt, op den Hauptplazen, wou mer dat zur Verfügung stellen. Also d'Erfahrung vum Spullweenche, soen ech mol, ass relativ gutt. Wa mir gréisser Fester hunn, dann ass et esou, datt d'Veräiner mussen, wa elo ee Veräin et mécht, muss dee Veräin och suergen dofir, datt iergendeen um Spullstoun steet, datt dat Material gespullt gëtt an och herno nom Fest muss dat Material gespullt zeréck propper an hir Këschten zeréckkommen, soudatt dat méindes oder wéini och ëmmer propper erëm zeréck ass. Wa elo eng gréisser Manifestatioun ass, wou e puer Veräiner et matmaachen, dann hu mer et esou decidéiert, dass den Haaptveräin, deen dat organiséiert, dee kuckt, engagéiert dann zum Beispill eng Spullfra, soen ech mol, déi dann, oder zwou Spullfraen, déi dat Ganzt iwwerhuelen fir déi sämtlech Veräiner. Da kritt déi e klengt Täschegeld, soen ech emol, an da fir dat Material alles ze spullen. Wéi gesot, jo, dat ass dat, wat mir hei zu Beefort mol hunn. An wéi gesot, d'Spullweenchen hu mer och elo verlount un eng aner Gemeng, elo mol fir ze probéieren, fir ze testen. Déi waren och ganz zefridden, hunn ech dat matkritt nom Feedback. Also esou, datt mir kënnen, also ech géif am Duerchschnëtt soen, datt mir plus minus 400 bis 500 Leit op enger Manifestatioun hei hunn zu Beefort. An an de Spëtzenzäite kréie mir och locker dat déi 400 bis 500 Leit, soen ech emol, zwëschen 12 an zwou, wann meeschtens giess gëtt, soen ech emol, dass mir déi Leit gutt zerwéiert kréie mat eisem Service, wou mir hunn, an och am Spullwon propper gebotzt kréien, soen ech emol. Also dat war et vu menger Säit aus. Wann Der nach Froen hätt, kënnt Iech gären bei mir mellen. Ma ech soen Iech och villmools Merci an ech gesi schonn eng éischt Fro am Chat vum Monnerech. Kënnt Dir eis soen, aus wéi engem Material Äert Geschiet ass? Ass dat alles bei engem Fournisseur kaaft ginn? Villmools Merci. Also mir hu verschidde Fournisseuren, dat heescht d'Telleren an d'Tasen an dat hu mer alles am Mehl Malin kaf, dat hu mer bei engem Grossist kaf an d'Glieser, dat hu mer zum Deel bei Boissons de Contern kaf an och bei engem Grossist. Okay. Super, merci. An dann den Här Primout huet och eng Fro. Jo, ech wollt, ech hätt der e puer. Dee Stock, deen Der do hutt, wou, wou bewaart Der deen op an deem Moment? A wéi en, wee këmmert sech bei Iech an der Gemeng ëm d'Gestioun vu vir bis hannen genau dovunner? Also ech, well ech gesi lo virun allem déi Lëscht vun de Produiten, déi Der zur Verfügung stellt, also Botzproduiten a sou. Kléngt no engem immens groussen Opwand an ech wollt froen, jo, ween, ween sech dorëms këmmert an kënnt dat e bëssen aschätzen, wéi vill Aarbecht dat ass an a Stonnen zum Beispill? Also d'Saachen hu mer stockéiert, mir hunn eis do e Container, esou Büroscontainer kaf, dee separat vun allem ass, deen och just déi Saachen dra sinn, d'Glieser, d'Telleren an dat, soss näischt anescht kënnt an de Container. Dat heescht, dat hu mer alles do stockéiert, soen ech mol. An wat d'Produite betrëfft vum Botzmëttel an dat alles, dat ass einfach dat Standardmaterial, wat mir op der Gemeng hunn. Mir hunn eis jo duerch de Klimapakt hu mer eis jo baséiert, datt mir just no eng Richtlinn fueren, datt mer alles nëmme mat Ecolabel huelen an dat an och ëmmer just déi selwecht, quasi déi selwecht Marken oder déi selwecht Produite kafen, soudatt mer de Veräiner dat och kënnen ouni Thema zur Verfügung stellen. An de den Problem ass och, dat meescht wou mir hunn, Manifestatiounen, dat ass och do wou ëffentlech Toilettë sinn. Dat heescht, do si souwisou eis Produite scho verschafft. Wat den d'Gestioun betrëfft, do këmmern ech mech drëms. Dat heescht, d'Veräiner melle sech bei mir, si kréien, si ginn eng Lëscht of, wat si vu Material brauchen. Ech schätzen dat plus minus an, well et sinn der och dobäi, déi wëllen quasi dann d'ganz Material hu wat d'Gemeng huet, obwuel se dat net brauchen, soen ech emol. An da schwätzen ech eng Kéier mat hinnen, mir schwätzen dat of, si kréien dat propper an een Unhänger gesat, ob si elo, dat ass alles a Flycasen agepaakt, mir paken alles a Këschten a wat den Service ass, an da kréie se dat op d'Plaz gesat an deem Unhänger, an deen Unhänger gëtt op d'Plaz gestallt. Dee gëtt och, d'Veräiner kréie gewisen, wat alles dran ass. An da kënne se alles eraushuelen dono an da kënnt dat Ganzt herno erëm an den Unhänger zeréck. Dat kënnt bei eis an den Atelier, dat gëtt ofgezielt. A ech géif soen, du bass plus minus fir pro Fest bass de awer 8, 4 Stonne virdrunner gaang a 4 Stonnen dono, wann de Spullweenchen an alles muss opgeriicht ginn. Ok, tiptop, merci. Ech kucken, ob nach eng weider Fro ass. Okay, lo, lo net direkt. Ah dach, den, ähm, okay. Äh, hallo, ech hu leider keng Méiglechkeet fir iwwer de Mikro ze fueren. Mir haten zu Consdorf de Won leschte Weekend. Veräiner hunn hiert eegent Geschir benotzt a gespullt. Dëst wäerte mir awer warscheinlech fir nächst Joer änneren. Et huet awer och esou wonnerbar geklappt. Et steet just nach bei eis, well mär en nach eng aner Kéier hu missen richteg botzen an hien zréck geet. Dat war dat war d'Consefer Gemeng, déi hat elo de Weekend ee Fest an déi haten elo verléint kritt vun eis. Okay. An wéi gesot, wa mer et verléinen, dann kritt d'Veräiner kréien e jo propper, sollen se en och propper zeréckbréngen. Jo, okay, ech mengen dat war, voilà, dat war eigentlech. Éischter un e Message un Iech direkt wéi un den Chat, mee ech hunn den Chat hei ganz kleng, dofir gesinn ech dat net direkt. Gutt, ma dann gi mer zu eiser leschter Presentatioun, den Här Paul vun der Gemeng Munneref. Gudde Mëtten alleguerten. Héiert a gesitt der alles? Jo, dat ass perfekt. Ok, super. Majo, ech sinn de Sebastian Pohl vun der Gemeng Munneref aus dem Service Technique an ech wollt Iech eng Kéier ganz kuerz eise Spullweenchen virstellen an och e bëssen drop agoen, wéi dat esou leeft fir d'Demanden verlounen an dann och d'Zesummenaarbecht mat den Nopeschgemengen, wéi mer dat esou hunn. Also de Spullweenchen gesäit esou aus. Mir hunn deen 2018 hu mer dee kaf beim Thilmann zu Biissen. An ech wëll eng Kéier kuerz drop agoen, wéi eng Ausstattung, wéi eng Technik dran ass, wéi eng Produite mer benotzen. An ech zielen e bëssen iwwer eist Mehrweggeschir, wat mer hunn, an d'Gestioun vum Spullweenchen a vum Geschir an dann och eben, wéi d'Locatioun an d'Zesummenaarbecht mat deenen, mat de Clibb, mat anere Persounen an aner Gemengen sou ofgeet. Fänke mer u mat der Ausstattung vum Spullweenchen. Hei gesitt der e bësse wéi en ausgesäit vu bannen. Do hu mer dran eng Spullstrooss op der lénker Säit, wou déi zwee, wou déi Kierf stinn, wou dann zwou Spullmaschinnen dra sinn. Mir hunn 3 Lavaboen dran, Mir hunn verschidde Schief an Tiräng dran an vir laanscht déi Säit, déi een op ka klappen, ass eng Aarbechtsplack, fir dann och d'Geschier an esou ofzestellen, mat engem Lach dran, wou eng Poubelle drënner steet, fir propper ze maachen. Dann zu der Technik ganz kuerz, Mir hunn zwou Spullmaschinnen dran. Da ass dann eng extra nëmme fir Glieser an eng zweet, wou dann Geschir an soss alles kann dra gespullt ginn. Dat ass, wéi de Kolleg virdru gesot huet, fir déi Trennung ze maache vun de vun deene fettege Saachen an ebe vun de Glieser, dass een d'Glieser awer ëmmer propper kritt. Jo, wéi gesot, déi zweet Spullmaschinn ass da fir Telleren a Besteck. An dann komme mer zum, zu de Produiten. Also mir hunn biodegradabel Produiten dran, Spullmëttel a Klarspüler. A mer hunn eng extra Waasserenthärtung nach dran, fir, fir dass d'Waasser déi richteg Häert huet, dat wat d'Spullmaschinn ebe brauch. A fir den Entretien, dat heescht fir de Spullweenchen ze botzen no der, no de Manifestatiounen, hu mer och extra Produiten, déi elo net den, den Aluminium an den Inox ugräifen. An do wäerte mer awer elo deemnächst op en, op en extra System iwwergoe fir mat engem Dampfstrahler also esou mat, mat waarmem Damp, fir do de Spullweenchen dann ze botzen, wat méi hygienesch ass an, a manner schiedlech, soe mer mol, fir den, den Asaz mat de Produite selwer. Mehrweggeschir, wat mer esou hunn, also mir hunn e Cup-System, dat si Plastiksbecheren, déi mer esou a Këschte vun 300 verpak hunn, déi dann och un, un d'Clibb an un déi, déi d'Froen eraus kënne goen. An dann hu mer och richteg Glieser, mir hunn Telleren aus Porzeläin an mir hunn dann och normaalt Besteck, wéi een et esou kennt. An da sinn déi ganz, also d'Glieser, Tellere, Bestecker, de ganze Porzeläin ass esou opgedeelt an eis verschidde Gebaier, déi mer hunn an dann eben och fir de, fir de Spullweenchen. Wéi ass d'Gestioun? Also d'Gestioun vum, vum Spullweenchen an vun u sech all eisen, eisem Material leeft iwwer eisem Service Manifestatioun. Do gesäit een dann, wéi dat esou ausgesäit, ne, wann de Spullweenchen elo blockéiert ass fir en Evenement. Dann kommen normalerweis d'Demanden vun de Leit, déi kommen iwwert eis Receptioun, kommen déi eran, ginn dann do an de System agespeist an da gi se un de Service Manifestatioun weider, deen dann den Op an Ofbau an d'Liwwerung an esou koordinéiert. Den Op an Ofbau vum Spullweenche selwer geet exklusiv iwwert eise Waasserdéngscht. An de Botzen nom Evenement leeft exklusiv iwwert eise Service Nettoyage. Dat heescht, d'Leit, déi en lounen, brauchen en net. honnertprozenteg ze botzen, just de Gros ewech ze maachen an dann maache mir, maache mir d'Endreinigung ëmmer selwer. U ween verloune mer eise Spullweenchen? Majo, mir verlounen en un d'Clibb aus der Gemeng, un aner Gemengen an och aner Benotzer wéi Firmaen oder privat Leit kënnen en ëmmer ufroen an dann an der Rumm vun der Méiglechkeet ass dann méiglech fir en och ze verlounen oder fir e gelount ze kréien. Zesummenaarbecht mat aner Gemengen, Verschidde Gemenge froe bei eis Saachen, mir froen natierlech och bei aneren, wéi zum Beispill d'Gemeng Hesper oder d'Gemeng Réiser, wou mir och scho selwer de Spullweenche gefrot hunn, well mer bei gréisser Manifestatiounen hire gebraucht hunn. An dann d'Gemeng Duelem, Réimech a Schengen hu mir reegelméisseg, datt mir hinne Saache lounen an och ëmgedréit. Sou, dat war u sech meng kleng Presentatioun. Ech soen Iech villmools Merci an da wa Froe sinn, kënnt Der se gäre stellen. Jo, super. Villmools Merci fir déi Presentatioun an ech gesinn schonn den, jo, Shari Weirig. Hallo, ech wollt just soen, fir d'Gemeng Munneref, mir säit gëschter och e Spullweenchen, also wann der en eng Kéier braucht. Ja, super, villmools Merci. Jo, an och den Här Schadeck. Genau, ech wollt just eng Kéier froen, bon, dat ass elo eng Kéier, well et hei zum Thema komm ass, wollt ech dovun profitéieren mam Thema Parzeläin. Also mir hunn alt och relativ vill, wat iwwer Kaffistasen an Tellere, grouss Tellere, kleng Telleren, Zoppentelleren, alles am Parzeläin. Ech weess awer, datt bei eis ganz oft d'Diskussioun opkënnt bei verschidde Saachen, wat d'Sécherheet ugeet. Dat heescht, mir haten e bësse Kritik vu verschiddenen interne Leit kritt bei eis bei grouss Veranstaltungen, well mer mat Fläschen erausginn hunn, wat jo da Glas ass, Schierbelen. Beim Parzeläin huet ee awer u sech deen nämmlechte Problem. Ass dat och nach an aner Gemengen en Dénge wou gesot gëtt, Parzeläin ass zwar gutt fir den Eeweeplastik ze vermeiden, mee op der anerer Säit ass Parzeläin, deemno wéi eng Veranstaltung et ass, dann awer vläicht net déi déi beschten Alternativ? Also bei eis ass elo zum Beispill verschidde grouss Evenementer wéi den Open Air Restaurant, wou mer exklusiv mat Porzeläin schaffen, Bon, do ass den d'Verdeelen an d'Asammelen, d'Spullen an esou maachen eis Leit selwer. Dat mécht elo keen, kee Club. Mir hunn de Moment relativ wéineg Demandë vu Clibb, fir eebe elo Porzeläin oder esou ze kréien. Dat, wat mir am meeschte erausginn, dat ass Plastiksbecheren fir Gedrénks halt. An dann all Club kann do selwer decidéieren, ob en d'Becher erausgëtt oder ob e Fläsche erausgëtt. An dann ass et hir Responsabilitéit, wann do Saachen zu Broch ginn. Et ass jo, et ass jo eng Kéier d'Responsabilitéit, wann eppes zu Broch geet, dass jo dann op der anerer Säit halt, wann den Alkoholpegel am Laf vum Owend steigt, wou déi ganz Ja. Telleren an alles, wat Schierbelen halt provozéiere kann, halt och kann zur Gefor ginn, jee nodeem wéi d'Situatioun an d'Stëmmung dee Moment um Event halt ass. Ja, dat ass richteg, jo. Mee do hu mir och keng, déi, net déi gëlle Léisung nach fir de Moment. Wëll vläit eng aner Gemeng, well ech mengen souwisou war dat och elo déi, déi lescht Presentatioun, déi virgesinn ass. Dat heescht, mir kënnen och, mir hunn elo nach Zäit fir einfach eis auszetauschen. Dofir, wann elo eng aner Gemeng nach wëll säin Input zu der Fro Porzeläin ginn. Ech mengen, mir selwer organiséiere jo keng Eventer, mee duerch Green Events hu mer, gesi mer ganz, ganz vill Eventer. An wat mer ëmmer héieren zum Thema Porzeläin an Mehrwegplastik, ass jo grad, wat den Här Schadeck gesot huet, ass fir Fester, wou, voilà, wou mer soen, wou iergendwéini ganz vill Alkohol gedronk gëtt an alles, wat e bëssen an déi Richtung geet, Festival a spéit Owend, ass d'Tendenz awer, fir iergendwéini aus glesene Fläschen zum Beispill an Mehrwegbecheren ze zerwéieren, fir awer e bëssen, voilà, deen Brochgefor eben ze z'entgoen. Alles wat awer elo net dee Risiko huet, vun den Erfahrungen déi mir héieren hunn, kann een awer ganz gutt mat Porzeläin schaffen a mat Fläschen. Mee voilà, wéi gesot, mir si lo net vun enger Gemeng oder Eventagentur, dofir wann eng aner Gemeng wëll vläit eppes dozou soen, ganz gären. Oder wa weiderhin Froe sinn, insgesamt zum Thema eben Spullweenchen, Spullstroossen a Mehrweggeschir an de Gemengen. Jo, also ech hunn zwou Meldungen, den Här Schadeck an d'Madame Cappus. Ech wollt nach froen zum Déngen, also eben och nach eng Kéier do ze enchaînéiere mam Gedrénks. Mir ginn halt dann elo op de Wee wahrscheinlech, fir déi kleng Fläschen net méi erauszeginn, fir wat d'Iwwerleeung dann déi grouss Literfläschen ze huelen an a Becheren erauszeginn. Do wollt ech awer eng Kéier an d'Ronn froen, ob iergendeng aner Gemeng schonn d'Erfahrung gemaach huet, et kann ee jo och Softdrink wéi Cola an esou kritt ee jo och am Faass, nämmlecht wéi de Béier, datt een dat halt zape kann, wat jo dann nach eng Kéier méi einfach awer ass am Stockage, well wann een den Equivalent kuckt, wéi vill Cajoten, Ee-Liter-Fläschen een dann soss muss stockéieren, par contre zu deem aneren, wär dat vläicht eng Iwwerleeung fir och deen een oder deen aneren, dee sech elo en neie Gedrénkswon oder Peki oder iergendwéi esou eppes wëll bestellen, fir do an déi Richtung ze denken. Wollt ech eng Kéier froen, ob do schonn iergendeng Gemeng sech weider Gedanken doriwwer gemat huet oder scho praktesch Erfahrunge mat deem System vläicht gemat huet. Ja, super interessant Fro. Ja. Ech huele mol déi zwou Wuertmeldungen, déi waren. Madame Cappus. Dat ass elo awer e ganz anert Thema. Während der Diskussioun ass mer nämlech wichteg ginn, nach ze preziséieren, wann een de Fonds pour la protection de l'environnement ufreet fir e Spullweenchen oder eng Spullstrooss, dann ass et wichteg, datt ee weess, datt een duerno keng Locatioun méi däerf fir dee Weenche froen. Dat war eng Suerg vum, ech menge vum Intérieur, datt dat géif dann en double Financement ginn. An dofir muss een dat dann am, am Gemengentaxereglement esou virgesinn, datt een do keng Locatioun dofir freet. Et kann ee par conter froe fir d'Consommables, also déi ganz Spullmëttel a Saachen, déi gebraucht ginn. An et kann een och eng Kautioun froen, mee d'Locatiounsfraie sinn dann, sinn dann ausgeschloss. Ech denken, et ass wichteg, datt d'Leit sech dees bewosst sinn. Jo. A wéi ass et mat de Botzkäschten? Kënnen déi verrech weider verrechent ginn? Déi kann een och verrechnen, jo. Okay, okay. Okay, jo, merci. Zu der Fro vum Här Schadeck ass eng weider Fro ginn, Wéi mengt Der dat mat de Fässer? Ass dat net de Prinzip mam Sirop wéi an den All-inclusive-Hoteller? Dat gemengt ass oder eppes Wéi dann anescht? Hotel ass, dat, dat weess ech elo net. Dat bei eis war elo, dat ass wierklech ganz rezent, ech hu mech nach net wierklech weider dermat beschäftegt, Okay. mee mir kruten halt just gesot, datt et och eng Méiglechkeet gëtt, fir Fässer ze kréien, wou dann zum Beispill halt Cola oder soss eppes ass, datt een dat iwwer d'normal Zauberanlag da kéint lafe loossen. Okay. Ja. Okay. Gutt, an dann Gemeng Schengen, kann een de Subsid och nach nodréile, kann de Subsid och nach nodréiglech ugefrot ginn? Ech mengen, dat ass eng Fro fir d'Madame Cappus. Nee, den de Subsid kann net nodréiglech gefrot ginn. Also dat ass just fir zukünfteg Akeef. Muss een am Fong virum, virun der Acquisitioun muss een d'Ufro gemaach hunn. Okay, merci. An dann den Här Primuth. Jo, Marie, nach eng Kéier. Ech, ech hat och nach genau déi selwecht Fro u sech zum Subsid. Also ech weess, dass een en, dass et nodréiglech net méi méiglech ass, well mir déi Demande och gemeet hunn. Ech wollt d'Madame Cappus froen, Wësst Der, wisou dat esou gemeet gouf? Well, also mir hunn, mir hunn eis Demande och gemeet, fir e Subsid ze kréien, tatsächlech eréischt, wéi den, de Spullweenche fäerdeg war, also relativ zäitno senger Fäerdegstellung trotz allem. Wësst Dir, firwat de Ministère do net méi wäit geet an a senger Subsiderdeelung? Well et war wierklech, e war fäerdeg, mir hunn et ugefrot an et war ze spéit, wat am Fong relativ schued ass. Ech muss elo éierlech soen, esou ganz genau au courant sinn ech net. Wat ech mer ka virstellen, dat ass, datt dat dann eng ex post Geschicht wier, also datt et reng mat der Technik vum Staatsbudget ze dinn huet. Do muss jo eigentlech all Ausgab muss schonn am Virfeld geneemegt sinn, och vun engem Contrôleur financier, an et ass eben net nëmmen. un, um, um Gremium Ëmweltfong selwer, un deene Leit, fir dat ze decidéieren. Mee dat muss och eben duerch de Contrôle financier goen an déi kënnen näischt geneemegen, wat schonn ausginn ass. Also dat muss ëmmer am Virhand. Ech huelen un, datt et domadder ze dinn huet. Dat heescht, et ass elo e bessere Moment, fir esou e Projet unzefänken, wéi nach virun e puer Joer? An deem Sënn leider jo. Okay. Merci. Jo, an dann nach eng weider Fro vun der Gemeng Schengen. De Spullweenchen gëtt jo awer souwisou vun der Gemeng ganz bezuelt, éier een eppes kritt. Ech mengen, dat, voilà, dat ass schonn gesot ginn, datt d'Gemeng muss eeben virstrecken an duerno kritt een réischt de Subsid. Dat ass jo richteg. Okay. Ja, genau esou ass et. Okay, gutt. An dann vun Mäerzeg den Här Fischer, dee seet, Sirupfässer sinn deier Installatiounen a geduet fir all Dag ze lafen, soss verpëschen se an dat ass vill Entretien. Mee ech mengen, wann do vläit méi Erfahrungen sinn, kënnt Der dann gären direkt mam Här Schadek vläit, jo, dat gären erklären. Genau. Huet soss een nach eng, eng Fro oder eng Bemierkung? Jo, äh, Ettelbréck, Sophia Mota. Genau, ech hätt elo eng Fro, well elo Melanin an déi aner Versioun elo e puermol ernannt ginn ass, ob een dozou Erfahrung huet, well mir hunn eeben eng Testphas gehat mat Plastiksgeschier, déi wierklech net gutt ukomm ass. A mir hunn eebe bëssi Bedenken, direkt op Porzeläin a Glas ze goen, eebe wennst dem Broch. An mir hunn awer och elo nach näischt fonnt, wou mer kënnen déi aner Saachen testen. Dowéinster, wann Dir vläicht Erfahrung zu deene Materialien huet. wier dat ganz fein. Ähm, ech mengen, ech hunn et net ganz verstanen. Erfahrung zu Mehrwegplastik, oder? Äh, net zu Mehrwegplastik, mee déi Alternativ zu Porzeläin, also deen Melanin an deen Arcoroc oder sou, pardon, wann ech falsch Ah, ausschwätzen. äh, also de Melamin ass eng Zort Plastik, ja. déi wat mer, ech mengen déi déi Mehrwee, also de Mehrweg, déi Alternative zu Porzeläin sinn eigentlech ëmmer eng iergendeng Zort vu vu feste Plastik an do ginn et ganz vill Ënnerscheeder. An ech mengen do ass och wichteg ze soen, Wann der op de Site nulloffall.lu gitt, dann huet och d'AEV do am Guide och e puer Erklärunge ginn, wéi se, op wat soll eng Gemeng oppassen, wa se elo Mehrweggeschier aus Plastik kafen. Do ginn et och verschidden Zorten. Wat ee muss oppassen, ass ëmmer, dass et eben och eng Zort Plastik ass, am beschten, déi och duerno kann zu Lëtzebuerg entsuergt ginn oder wéinstens, wa se net vum Hiersteller erëm zeréckgeholl gëtt. An och ëmmer oppassen, mat wéi enger Temperatur kann dee Plastik eben och gebotzt, also gewäscht ginn. Dat heescht, do ginn et eng Rei vu Kritären, wou et gutt ass opzepassen. Mir hunn och an eisem Guide Gemengen och déi verschidde Saachen och nach eng Kéier erkläert. Sofir, dat ass, dat ass wierklech gutt, well Melamin ass just eng Zort vun deene Plastiken an ech mengen, et, voilà, et gëtt de PP, et ginn der nach ganz, ganz vill aner, déi och benotzt ginn, fir, voilà, fir, fir Geschir an Telleren a Schosselen. Wat och wichteg ass, natierlech muss och ëmmer Liewensmëttel, also fir Liewensmëttel geduet ginn. An wéi gesot, do géif ech, do kënne mer, wann, Duerno kënne mer souwisou eng Mail maachen mat de Presentatioun, da kënne mer och nach eng Kéier dee Guide drastellen, wou dat nach eng Kéier gutt erkläert ass, well ech mengen, dat ass vläicht elo e bëssen ze laang, fir dat soss ze erklären. Mee wa lo hei Gemenge sinn, well ech mengen, mir sinn zu awer zu zu genuch, wann elo aner Gemengen eppes anescht kaaft hunn, kënne se awer gäre soen, mat wat se gutt Erfarunge gemaach hunn. Dat war quasi meng Fro, well mir hunn eben nach keen richtegen Erfahrung, also an der, am Alldag domadder gesinn an nëmmen technesch liese war bëssi Ja, ja, fragwürdig. ja. Ähm, ech hätt vläicht dozou nach eppes ze soen, wann ech einfach däerf derzwëschent grätschen hei. Ähm, ech weess, datt bei der, bei der Superdreckskëscht, wéi de Projet Ecobox ausgeschafft ginn ass, do war och vill Diskussioun iwwer verschidden Zorten Materialien, déi da kinnte gebraucht ginn. Dat heescht, och bei der Superdreckskëscht gëtt et relativ vill Erfahrungswäerter zu deem Thema, do kann een dat och vläicht nofroen. Quitte dass do och, dass dat reng theoretesch ass an herno ass eng, ee Material halt gewielt ginn, dat ass elo vläicht net esou deen Erfahrungswäert, deen Dir elo grad sicht bei de Gemengen, déi scho d'Material am, am Ëmlaf hunn, mä op d'mannst theoretesch Consideratioune kënnt Der och bei hinne fannen. Ja, ech weess net, ob eng Gemeng wëll dozou eppes soen, wéi eng Zort, mat wéi enger Zort Plastik si geschafft hunn an wat do d'Erfahrungswäerter sinn. Also ech denken, d'Gemeng Beefort schafft jo aktuell och schonn op d'mannst mam Melamin. Dat heescht eng vun deenen zwou Zorten. Also d'Madame Kollmesch huet elo nach eng Kéier preziséiert, dass den Argorok eng Zort ganz brochfest Glas ass, mee eben de Melamin ass eng Aart Plastik an d'Gemeng Beefort schafft jo och schonn domadder. An tatsächlech ass de Melamin och ee vun deene Plastiken, deen, wou ee ganz gutt muss oppassen op d'Temperatur. De Melamin ass tatsächlech een, deen nëmmen iwwer ganz kuerz Dauer iwwer 70 Grad waarm däerf ginn. An dofir huet d'Gemeng Beefort och dat ganz kloer kommunizéiert, datt och ganz kloer, wann d'Behälter verléint ginn, datt een dorobber muss oppassen. Mee voilà, also den Här Wagner kann lech do vläicht och nach eng Kéier nodréiglech méi Prezisioun derzou ginn, voilà, wéi wéi de Gebrauch vum vun de Melaminbehälter ass. Soss hu mer natierlech. D'Gemeng Reckeng och, hein? Ja. Ja. An et sinn och ebe vill Gemengen, déi zemoos Kappercher, déi sinn oft aus Polypropylen, also eben och e feste Plastik, voilà. Mee genau, also et muss een eben zemoos op d'Gebrauchshinweiser vum Plastik oppassen an wéi d'Isabel dat eben elo erkläert huet, jo. An ech mengen, den Här Primoth vun der Gemeng Reckeng huet jo och mat feste Schosselen aus Plastik geschafft. Ech weess elo net, wéi, wéi eng Zort Plastik dat war, mee do kënnt Der och eben gären direkt nofroen ober, oder direkt beim Huele mer dat ee Fournisseur, Moment dat war eraus. jo de Lulop. Ech huele mer dee Moment eraus. Ech weess, wat et ass. Ech weess et just net méi auswenneg. Mee jo, mir hu mat der Mark, also wat Lulup zur Verfügung stellt, ass d'Mark Mepal. Ech weess net, ob Iech dat eppes seet, mee ech weess, datt een dat och am Cactus kritt an et gi virun allem vill esou Bébé-Artikelen domat vun där Mark, well dat ebe sou onzerbriechlech ass. Ech kucken nach eng Kéier, wéi hatt dat beschriwwen huet, well mir hunn dat tel quel an eisem, an deem klenge Manifest do iwwerholl, dee mer de Leit ausgedeelt haten. Jo, hei gesinn ech, dass d'Cheryl Ury vu Lulop schreift, Mir benotzen haaptsächlech, mir schaffen haaptsächlech mat PP, also Polypropylen an PET. Genau. Voilà. Dat si béides Materialien, déi konform sinn fir Liewensmëttel a gutt recycléierbar sinn. Wat elo schéin un deene war, dat ass, déi waren net esou ganz glat, esou wéi een sech dat vu sou engem haarde Plastikmaterial virstellt, mee se haten awer esou e gewëssene Grain an e gewëssene Grip an och eng schéi Faarf. Also se hunn am Fong elo näischt gemaach, fir fir d'Leit, wéi soll ech soen, unzeekelen oder wéi och ëmmer, well munch Leit sech jo wierklech schwéier dinn, esou haarden Plastiksaachen ze consomméieren. Ja, well mir haten eben eng Testphas mat Barquetten aus Plastik an déi waren eben ze glat, datt Fritten picke war ok, mee soubal eng Zooss dobäi komm ass, ass alles rausgeflunn mat der Kraaft. Dowéinster siche mir no enger Alternativ dozou, zu deem glate Plastik. Ja, dat kann ech verstoen, ja. Merci dofir. Also och äh, weider, ähm, also lo net fir den, fir den Akaf, mee mir hunn och op äh, gunievents.lu och verschidden, ähm, soen ech mol, äh, Fournisseuren, déi zu Lëtzebuerg eben ähm, Mehrweggeschir a Becheren zur Verfügung äh, stellen. Dat äh, fënnt der och ähm, op äh, gunievents.lu. Ähm, dat heescht, och wann do méi speziell Froe sinn, kënnt der eis och, kënnt der eis déi och ëmmer, ëmmer stellen. Mhm. Ass nach eng aner Bemierkung? Jo. Jo, ech, ech hätt dann och nach eng, eng, eng Fro un Iech. Ähm, mhm. also ech, hunn, ech weess, dass Der Iech do net esou gär dra festleet, mee vläicht Är perséinlech Meenung zu, wéi, wéi giff Dir et maachen oder wou gesitt Dir déi meeschte Virdeeler? Am Lounen, am Kafen, am Porzeläin, am Glas, am Plastik? Ähm, also wéi gesot, ech menge mir selwer organiséiere keng Eventer. Mhm. Äh, mir hunn elo äh, eben, mir schwätze mat vill Gemengen an Eventer an deelweis och eben, ähm, soen ech mol, ähm, Fournisseuren, déi och dat Lounen oder Spulle maachen. Äh, ech hu fonnt, dass Dir dat ganz gutt äh, resüméiert hunn. Ähm, Wat ee muss bedenken, ass natierlech, datt de Stand vun haut net automatesch ass de Stand vu 25. Ech menge jo, datt ab 25 d'Gesetz jo ännert an datt mer wierklech an eng Richtung ginn, wou déi meescht Fester och mussen op Mehrwee goen. Dofir ass dat och elo wichteg, och, ech mengen, de Stand vun haut e bëssen ze kucken, wat ass elo an der Zukunft besser. Insgesamt, wéi gesot, menge mer schonn, datt et gutt ass a flott, wann Gemengen och hiren eege Besoin e bëssen analyséieren a kucken, okay, wéi vill Fester hunn ech? Oder zum Beispill och, wann ech elo Saache kafen, sinn et elo Saachen, wann ech elo weess, okay, ech hunn pro Woch, wéi d'Madame Kappus gesot hat, esouguer ee Fest pro Woch oder vläit am Summer ganz vill, mécht et do vläit Sënn, dass ech fir mäin, soen ech mol, Haaptgebrauch Saache kafen, Becheren, e klenge Stock vu Saachen, déi ech op bal all Phas ka gebrauchen, wéi zum Beispill Barquetten, wat scho vill gesot ginn ass, déi jo gutt sinn fir souwuel Fritten wéi Gromperekichelcher, dass ech soen, okay, vläit hunn ech en Haaptstock an da wa méi grouss Eventer kommen, ginn ech dann do lounen oder wat sinn zum Beispill meng Nopeschgemengen, wat hunn déi, wéi kënne mir ënnerteneen och schaffen. Ech mengen, dat ass och schwéier eng allgemeng Äntwert ze ginn op op esou eng Fro. Ech mengen, eng gutt Mëschung ass bestëmmt ganz gutt. An dat selwecht ass och beim Porzeläin a beim Plastik. Fir Eventer, soen ech mol, wou et, voilà, kleng Eventer, déi bei engem Centre culturel sinn oder net wäit dovunner ewech sinn, dann ass Porzeläin ëmmer, mengen ech, nach ëmmer déi beschten Optioun. Den Mehrwegplastik huet déi Virdeeler, déi, déi ech mengen, déi Dir och gesot huet, haaptsächlech, dass et eben net brécht an méi, méi net esou schwéier ass. Dat heescht gutt ëmsetzbar natierlech, wann ee méi grouss Festivallen huet, grouss Eventer, huet ee bal eigentlech keng aner Léisung méi hautdesdaags, fir wann een do wëll de ganzen Einweg eben fortloossen. An do ass et jo och, wichteg ze kucken. Ech mengen, dass jo och méiglech, dass eng Gemeng seet, okay, fir meng ganz grouss Eventer hunn ech mäi ganz eege Stock. Ech mengen, do muss een, muss een, muss een ëmmer an der Zukunft op, op d'Lounen fir, fir, fir entweder fir déi Picken am Summer oder wann ee wierklech ganz grouss Manifestatiounen huet. Dat heescht, do géif ech soen, bestëmmt eng gutt, eng gutt Mëschung vun, vun allem. An dann och eng aner Saach, ech mengen, wann een elo, ech soe mol, et huet een e Fest, wou e Foodtrucks kënnt an deen huet elo Pizza. Jo, esou Mehrweg-Pizzabehälteren, dat ass och bestëmmt eppes, wat, wou eng Gemeng seet, okay, dat kafen ech vläit net selwer, well ech hu lo net op all. Fest vu mir een, deen Pizza mécht. Dat heescht, dat ass och e bëssen eng Saach vun, voilà, et ass wichteg, et ass och wichteg, dass de Mehrwegmaterial elo och wierklech am Ëmlaf ass an dass deen net eben an iergendenger Hal eben ze laang do schléift, soen ech mol. Dofir, voilà, eng, eng gutt Mëschung an eng perfekt Léisung hu mir bestëmmt elo, elo och net. Voilà, dat, jo. Mee Ja, ech gesinn, den absolut. Här Schadeck huet, wollt och vläicht bestëmmt dozou eppes erzielen vun der Gemeng Hesper, oder? Genau, an zwar zum Thema ebe mat Lounen a Kafe mëschen. Do ass halt de grousse Problem, mir haten am Ufank vum Cup-System eben, ech mengen et waren eng 2.000, 3.000 Bechere kaf. Déi sinn dann och gelabelt mam Logo vun der Gemeng Hesper. De Problem ass halt, am Summer hu mer Concerte mat 3.000 bis 3.500 Leit. Da muss mer awer komplett lounen, well mer déi gelounte jo mat deenen eegenen net kënne mëschen. Dat heescht, wann ee wierklech elo méi grouss Veranstaltungen huet, ass et schonn méi sënnvoll, op komplett gelount ze goen, well soss huet een herno, dës muss een de Stock hunn, fir déi Kafen ënnerzebréngen, an et geet een herno awer der da erëm lounen. An de Virdeel vum Lounen ass dann eben och, mir hu se alt, well mer relativ no bei Conter sinn, huele mer bei Boisson de Conter, wou mer dann einfach an Këschten, ongespullt ginn se dohin, mir kréien se, bezuelen dann, ech weess net méi wat et war, ech mengen 15 Cent de Becher gespullt, wou mer se da erëm, erëm kënnen méindes dann dohi féieren. Well dat ass deen anere grousse Problem ass halt de Stockage. Dat ass net nëmmen, ech mengen all Gemeng huet de Problem, datt se net genuch Stock huet, dat ass eng Kéier de Stock am Lager, mee deen anere Stock, wann ee wierklech elo kuckt, wann een zum Beispill, ech huelen elo einfach, well dat eben en aktuellt Beispill ass bei eis, d'Concerten am Summer, 3.500 Leit, elo musse mer d'Becheren, dann d'Schampesglieser, d'Wäiglieser, duerno d'Frittebarquetten oder wann nach eppes derbäi kënnt. Dat muss jo och alles um, um Site muss een dat jo och iergendswéi stockéieren. Dat gi jo enorm grouss Montanten an dat ass jo och net, datt dat iwwer e ganzen Dag verdeelt ass. Déi Concerten, déi ginn owes un ëm 7 an dat ass um 11 Auer fäerdeg. Dat heescht, an deene 4 Stonne bréngt een et och net fäerdeg, déi ganzen Zäit do wierklech e Roulement ze hunn, datt ee seet, ech huelen 3.000 Becheren an ech kann déi ganzen Zäit erëm spullen, datt ech erëm neier hunn. Bei esou Veranstaltunge muss ee jo quasi dann op de Wee goen, datt een einfach seet, mir hunn esou vill, datt mer net mussen ufänken ze spullen, well mer da einfach zäitlech a vun de Leit oder d'Infrastruktur, mer kënnen jo keng 6 Spullweenercher op e Concert stellen, dat, do, do kënnt een net hin. Ech mengen, datt do wierklech méi sënnvoll ass fir ze soen, dann mécht een do en Deal, zum Beispill soll bei eis eben mat Boisson de Conter oder wann een eng aner Gemeng niewendrun huet, mat deenen zesummen, datt net jiddereen alles keeft, well net jiddereen huet den nämmlechten Dag grouss Veranstaltungen. An dat wär jo och, ech menge mer schwätze jo, dat Ganzt geet jo ëm Nohaltegkeet, an da mécht et jo och kee Sënn, datt elo all Gemeng lassleeft a jidderee keeft sech dee kompletten Inventar fir Chrëschtmaart a Summerfester eng Kéier d'ganz Palett duerch. Ech mengen, dat ass jo och net, net d'Idee vun, also net de Sënn vun der, vun der Idee. Ja, merci villmools dofir. Ja, Ja. dat war eng gutt Erklärung. Ja. Genau, an ech mengen hei ähm, äh, ginn ech och emol eng dem Cheryl Uri vu Lulop d'Wuert, well si schaffen eben och mat ville Gemengen zesummen a kënnen dofir och en Abléck elo an, äh, an d'Erfahrung vun deene Gemengen och ginn. zu deem Thema. Äh, Cheryl, mir héieren dech awer elo net. Do geet, äh, ech mengen, däi Mikro geet net, oder? En ass zwar, meng ech, un, mee. Nee, nach net. Äh, héiert een aneren d'Sherry? Nee. Okay, säin, ja, säi Mikro ass un. Hues de vläit d'Astellung vum Mikro op, op den Apparat, deen s de grad benotz? Mir héieren dech nach net. Das, okay. Do hu mer dann en technesche Problem. Soss äh, giffe mer, kucke mer, ob soss nach eng Fro ass. Dat heescht, de Mikro geet lo net, hein? Nee, okay. Nee, et ass elo mol rausgaang. Äh, Maja, dann. ah, dass den. Ja. Okay. Ähm, ech wollt awer nach eng Saach soen, fir déi, déi sech iwwerleeën, e Spullweenchen ze kafen elo an der Zukunft. Ähm, Also mir, dat ass eng ganz nei Informatioun, déi mer och ebe kruten, dass och, et ginn och mëttlerweil, also d'Spullstrooss huet et jo och erkläert, also d'Spullkëscht vu vu Suessem, fir de Plastik ze ze spullen ass et gutt, wann een dann eng Spullmaschinn huet, déi och eben dréchent. Et ginn och mëttlerweil déi, déi Méiglechkeet gëtt et och elo fir eben Spullweenecher. Dat heescht, do muss ee sech vläicht och an der Zukunft, wann een e Spullweenchen wëll kafen, soen, okay, wat wëll ech domadder spullen an wat ginn et do fir Méiglechkeeten an voilà, brauch ech vläicht och zum Beispill esou eng Zort Spullmaschinn éischter oder wëll ech mer esou eng kafen, fir déi weider un Eventer ze verlounen. Voilà. Dat just als, als, äh, als Informatioun nach. Ech kucken op nee, d'Cheryl ass och net derbäi. Ja. Ja, hat huet lo just an den Chat geschriwwen, dass ähm, dass si ëmmer méi erliewen, dass d'Gemeng tatsächlech sech e klengen Stock zouleeën, wa se reegelméisseg Eventer selwer organiséieren. Do ginn éischter Haaptmodeller da kaf, wéi zum Beispill Telleren oder och Frittebarquetten. An dann esou spezifesch Formen, wann der gebraucht ginn, déi ginn dann éischter gelount. Dat heescht, wann, wann een ebe méi spezifesch Menüer huet oder Foodtrucks, voilà, wou een dann och nach Nuddelen huet oder Burgeren oder Pizzaen, do gi jo och ëmmer méi och esou Formen am Plastik, dass déi dann dee Moment gelount ginn, wann eben de Fall zoutrëfft, dass een déi Menüer huet, wou een déi Behälter brauch. An dann, wann och nach grouss Eventer stattfannen, dann deementspriechend lount een da méi Behälter punktuell éischter fir déi Eventer. Dat heescht, dee Moment gëtt dann méi op d'Locatioun zougegraff. Voilà. Ech wollt just froen, ob nach een eng Bemierkung an eng Fro zum Sujet huet. An ech wollt och scho mol eis 4 Intervenanten och dann en décke grousse Merci soen fir déi interessant Presentatiounen an och Merci un Iech all, well voilà, et war en, et war e ganz gutt besichte Webinar an voilà, mir sinn och ganz frou, dass esou vill Leit deelgeholl hunn. Jo. Ech mengen, wa lo keng weider Froe sinn, Véronique, du wollts nach eppes zum Schlusswuert soen. Ech sharen nach eng Kéier d'Kontakter, well dat ass vläicht och gutt. Voilà, mir schécken nach d'Presentatioun, mee vläit wëll ee vun Iech eng Foto dovunner maachen oder Printscreen. Hei sinn nach eben, pardon, dat ass déi falsch Slide. Hei sinn nach d'Kontakter vun de verschidden Intervenanten vun haut. Voilà, dann och vu menger Säit e ganz grousse Merci, dass Der um Webinar deelgeholl hutt. Also et freet eis natierlech immens, dass esou vill Leit sech ugemellt hunn an och deelgeholl hunn. Dat weist einfach, wéi grouss den Interessi aktuell ass fir dëst Thema an natierlech awer och fir de Mehrweg weider opzebauen, ze fërderen an dass dat an déi richteg Richtung geet, fir ëmmer méi Offall kënnen ze vermeiden. Wéi am Ufank eben gesot, de Webinar gouf eben opgeholl. Mir wäerten deen op oekozenter.lu publizéieren. A voilà, wann elo nach Froe sinn, och zu deem Thema oder soss och zu Green Events, mir stinn iech stinn iech natierlech ëmmer zur Verfügung. Mir sinn ëmmer erreechbar. A voilà, wéi d'Isabel elo d'Kontakter elo voilà, weist, kënnt der natierlech och direkt d'Intervenanten uschreiwen. Och e grouse Merci un d'Intervenanten, déi elo presentéiert hunn. Et war wierklech interessant, och ganz konkret Fäll ze gesinn an Erfarungen, voilà, dass se hir Erfarunge gedeelt hunn. Wann elo och nach weider Froen oder Infoen zum Projet Green Events sinn, also Dir fannt vill Informatiounen op greenevents.lu. A fir déi Leit, déi eeben elo e Certificat de participation ugefrot hunn, mir wäerten déi an den nächsten Deeg erausschécken. A wann elo nach een awer nach ee wëll, deen nach net Bescheed gesot huet, da kann en eis natierlech och gären uschreiwen. Dann zu gudder Lescht, voilà, wollt mer enke soen, wéi d'Spullkëscht och virdru scho gesot huet, e Samsden ass hir Porte ouverte vun 10 bis zwou Auer. Dat heescht, wann der, wann der iech d'Spullanlag och perséinlech live wëllt ukucke goen, dann sidd der do häerzlech wëllkomm. Voilà, an soss, wéi gesot, si mir natierlech och fir all weider Diskussioun, sti mer a weider Fro sti mer iech gären zur Verfügung. Am Projet Green Events wéi och einfach zum Thema Spullen, Mehrweg an Offallvermeidung. Voilà, soss, genau, wa soss keng weider Froen direkt sinn, dann, jo. Schéinen Owend. Villmools Merci a schéinen Owend, genau.